Nangmah hih theihna kiciangtan kei. Bei hen, huih lakah mang hen, aw tuipi sungah kia hen, ci-in Topa Pasian thu na piak a leh nang a dingah haksa khat zong om kei. Kote in cih theihna ka nei kei uh hi. Nangmah kong muang ngiat uh hi Topa Pasian. Covid a ding thu ngen khawm ung ei. Covid bei mang ngiat ta hen. Leitung bup ah bei mangin, aw sang kah theih lohna munah sang kikah hen la, Pa Pasian nasep kizop theih lohna munah nasep a kizop ngiat nading na thu kong ngen khawm uh hi. Topa hih hangin ah lungkhamna sinkhamna a thuak tampi tak, tu laitak natna satna a thuak tampi tak, aw haksatna a thuak tampi takte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw lungnopna suahtakna hong piaksak in. Topa aw nangmah na hoih hi. Nang a dingin haksa om lo hi. Aw ka min tawh thu ngen un na ci hi. Tunin Topa nangmah min tawh thu ngen ung. Covid-19 a bei theih nading thu ngen ung ei Topa Pasian. Hih mahmah Topa a zatui zong aw kingah mengmeng a, Topa aw zatuite kisun a damna a ngah theih nadingun ah zong, aw Covid-19 ngahte a dingin ah zong thu kong ngen uh hi. Pa Pasian nangmah loin a hi thei kei ung ei. India zong Covid-19 zatuite kithoh ziahziah kibawl masa hi mah taleh, aw tu laitakin India mahmah zong nasia mahmah hi. Topa nangmah loin ah Topa zatuite zong aw damna hi thei tuan kei ei. Tunin ah Topa Pasian, aw ka mipilte uh hong zatsak inla, ka misiamte uh zatsak inla, zatui tawh kisai zong Topa Pasian leitungah kithoh ziahziah nading le hih koi lai mun panin hong pai, aw hih a bawlte mahmah in mite sih nadingin ah a pilna siamna tawh zang kei zaw henla, mite khantoh nading, mite noptuam nading, mite hauh theih nading, mite pil theih nadingin ah, aw Topa a pilna siamna tawh a zat zawk nadingun ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian Covid a dingin ah zong tunin ah Topa ka lungsim khempeuh uh tawh lungkituak takin thu kong ngen uh hi. A sawt loin Topa Pasian lungdam kohna teci pan nang zasak ta in. I thungennate zom lai ding hi hang. I Topa Jesu in hong vaikhak hi. Note vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu gen in. Lungdamna thu a gen a up khit uh teh, Pa min, Tapa min tawh tui na phum un a cih mah bangin ah tua i let ding, tua i maban a lian pen ah i manin sawlpina kha mangthangte a ding a thupi penpen hi. Hih lai munah misen sum na piaknate, na innkuan ah, na u na nau ah a piangthak lo tampi tak om thei lai hi. Na nu na pa na sanggam a piangthak lo tampi tak om thei lai ahih manin ah, hih innkuan a ding ahi zongin, pawlpi sung a ding ahi zongin, Zomi sung a ding ahi zongin, Kawlgam bup a ding ahi zongin, leitung bup kha mangthangte a dingin ah thu ngen khawm lai ding hi hang. I vekpi in ah kha mangthangte a ding thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian, aw Topa, nangma na ka sepna uh, nangma hong sawlna, aw Topa, gupkhiatna thu gen ding kote ka paikhia thei kei uh hi. Topa, ka maban uhte ka zom thei kei hi. Topa Pasian, nangma sungah lungnopna om hi. Suahtakna om hi. Jesu Topa hih sia thei nai lo Topa Pasian, ka u ka nau ka sanggam, ka nu ka pate uh Jesu min tawh hih lai mun pan thu kong ngen uh hi. Aw Topa, pasal a piangthak nai lote a ding pianthakna hong piaksak ta in. Zi le ta piangthak nai lote a ding pianthakna hong piaksak ta in. U le nau, khua le tui, nu le pa, sanggamte a piangthak nai lote a ding pianthakna hong piaksak ta in. Jesu min tawh hih lai mun panin, aw kha mangthangte a ding thu kong ngen uh. Amaute in bang ka hi uh cih thei lo ahih manin, Topa Pasian, aw Topa, koi munah tung cih thei lo. Aw Topa, tunna ciangciang uh, Pa Pasian, bang piang ding, tu laitak thu bang om a, zingciang bang piang ding a thei lo mi tampi tak kha mangthang tawh, aw tuate a ding thu ngen ung ei. Kha mangthangte a ding thu ngen ung ei. Aw na veina zahzah in thu ngen in. Na u na naute thu ngetsak in. Na khua na tuite thu ngetsak in. Aw na zi na tate a ding thu ngetsak in. Aw halleluiah, na pasal a ding thu ngetsak in. Na ngetnate Topa in za hi. Na khitui luannate Topa in hong mu hi. Thawl sungah hong thunsak hi. Ni khat ni tak ciangin palkhia ding hi. Aw lungkhamna kuampite lametna kongpi hong suaksak ding hi. Tua ahih man Topa, aw nangma khut sungah kong ap uh hi. Ni khat in ah Covid-19 hangin a si tampi tak om hi. Tuate hell khuk sung tung ziahziah hi. Tuni in ah Topa, aw sih ding a, a kikhai mi bak le kaih dingin Topa kote nong sam hi, nong sawl hi. Topa, Topa, Tua sawlna lianpi kote ngah ka hih man Topa, hih lai mun panin ah Topa khamangthangte a ding thu ngen ung. Na min hong pahtawi ung ei. Oh, bangci bangin Topa Pasian amaute in thu tel ding, a ihmun laitak un Topa thupha hong piaksak in. Oh, a nek laitak un Pa Pasian, a lampai laitak un Topa, nasep laitak un Kha Siangtho aw, nangman hong sawl inla. Oh, Kha Siangtho aw, nangman hong lawnsak ngiat ta in. Huhpa Kha Siangtho ka kisam uh hi. Huhpa Kha Siangtho aw, nangmah kong lamen uh hi. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian, na min hong pahtawi ung ei. Huhpa Kha Siangtho aw, hong lawnsak in. Oh, Kha Siangtho mei bangin hong tawhkuang in. Huih bangin hong nung inla, kua bangin hong su in. Topa Pasian, Zogam a ding, oh, Kawlgam a ding, leitung bup a ding thu kong ngen uh hi. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian, khamangthang khat in ah leitung bup sang manpha zaw hi Topa. Oh, tuni ka thungetna un Topa Pasian, khamangthangte a ding thungetna kigawm in, khat teitei ka mat nading uh, oh, khat teitei a pianthak nading Topa, nangmah kiangah kong ngen ngiat uh hi. Khamangthangte Topa Pasian, oh, ka veina zahzah un Topa Pasian, oh, amaute tungah thupha tung hen la, lungdamna thu sangin, Jesu Honpa le Gumpa in sangin, oh, Topa Pasian, lampial nawn lo ding Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, oh, ka innkuan sungah ding, ka pawlpi sungah ding, Zomi sungah dingin, Kawlgam sungah dingin, leitung bup a ding Topa tuni-in ah, oh, Pa Pasian aw, khamangthangte a ding thu kong ngen ngiat uh hi. Na min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, nangmah in, oh, tavuan hong la inla, Pa Pasian, tu laitakah kikhel thei nai lo na tate nangmah Kha Siangtho in lawnsak a nong khelsak nading, Jesu Honpa le Gumpa in sanga nuntak tawntungna lampi a ngah nadingun Jesu min suang thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Khat ngen lai ni ei. I vekpi in ah tu a kipan i hun a tawp dong Kha Siangtho in hong makaih ngiat nading, den ciang nekkhopnate zong Topa in thupha pia a, Bible study te, praise and worship te, chairman ah a tuamtuam ah Topa in thupha hong piak nadingin ah a tawp dong Topa makaihna, Kha Siangtho makaihna i ngah ngiat nading Kha Siangtho samin mimal mahmah kisiansuan i hun le vai teng khempeuh thungetna khatvei nei lai ni. Halleluiah, Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho in kote hong ompih ngiat ta in. Pa Pasian, oh, tua kipanin ka mimal ngaihsutna uh, ka lungsim sung uh Topa nangmah kiang lam hong tung ngiat ta hen. Mun dangah Topa ka hunte uh pia kha loin, nangmah sungah Topa, oh, ka hunte uh pia a, Pa Pasian, oh, Pa Pasian aw, nangmah Kha Siangtho in hong lawng ngiat in, ka lungsimte uh hei ngiat in. Pa Pasian, nangmah tawh nakpi takah kizopna, Kha Siangtho lawnna ka ngah ngiat nading uh, Pa Pasian, ompihna thupha, oh, Topa Pasian, sathau nilhna thupha, Pa Pasian, hong pia in. Na aw teng zasak ngiat ta in, Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, lungdam ung ei. Oh, Bible study ah, praise and worship ah, chairman ah, Pa Pasian, oh, sumpi donna, deihsa apnate ah, Pa Pasian aw, pawlpi apnate ah, oh, Topa, sermon ah Kha Siangtho hong ompih inla, nekkhopnate Topa nangman nong ompih nading, oh, tuni-in a lamdang takin ah Topa Pasian, ka lungsim uh Topa nangmah in hong lawng inla, Topa nangmah tawh ka kimuh ni uh hong suaksak ngiat ta in. Nangmah tawh Topa Pasian tuni-in ah, oh, biakpiakna ka piak taktak ni uh hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ko in Jesu min suangin ka hun le ka vai khempeuh na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Tu phot ni a le, khut beng tu ziahziah ni a le. Zani khangnote tawh kipawlkhopna fellowship nei in ah, bawlung zong i suih lohna khawng sawt mahmah in, a gim mahmah zong om ding in ah, zani bel ingsa dan a ka kipiak uh pen mawtaw sungah na kimeksak ciat un cih hi in maw? Kua teng na kimek uh diam bel thei khang, a kimek man lote na kituan zia uh ahi zong mate, kituat zong nuam mahmah ding hi, i tawl mahmah siang. Tua teng tawh i cisa zong gim pian hiam, i aw khawng sel len kei in maw, tu zingsang bang. A yang tua bangpi mahmah tawh Topa in ah a maipha hong zongsak a, den a i gen masak mah bangin ah i hun masa i anpal khathak a dingin ah hong piasak tua. i Topa tungah i lungdamna zahzah i ot hi in ah, Topa in i thungetna khempeuh a sawt lo in ah, khat teitei ah teci panna lungdam kohna hong hisak ta hen. Tui khawng zong dawn tek phot ni aw, ken zong dawn phot ding ka hih teh. Tui dawn hun. Cawng i a lut zel zong maw, views tam mahmah hi ei. A le dena i Lai Siangtho gen, Lungdamna Mate lian 13, a neu 18 panin ah 23 ciang simkhawm phot ni aw. Tuite dawn khit a, Lai Siangtho lem a i muh khit ciangin ah kiton in ah simkhawm ding hi hang. Mate a lian 13, a neu 18 pan 23. I Lai Siangthote a verse, a mal kibang lo in maw, a deihna kibang napi in a mal kibang lo in ah, tua lai-ah lawmte i gei-a tawh a kibat kei leh zong ei-a tek simsuak lel ding maw, a kituahna munmun panin a kituak in ah sim zel ding hi hang cih tua kizasak hang ei. I mu tek hia? I muh leh thulu panin sim ni. Khat, nih, thum. Jesu in khaici vawhpa thugentehna telgen. Tua ahih ciangin tu-in khaici vawhpa thugentehna thu na ngai un. Mi khat in Pasian ukna tawh kisai a lungdamhuai thu za napi-in a thu tel lo uh ahih manin dawimangpa hong pai-in amau lungsim sungah a kivawh thu a lakkhiatsak hi. Hih bangte pen lo lai lamdungah a tu khaicite tawh kibang hi. Suang kitawpah leilak a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangun lungdam takin a sangpahte a cihnopna ahi hi. Ahi zongin amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin tawlkhat sung bek um uh hi. Tua ahih manin Pasian thu a hangin haksatna ahi a, bawlsiatna ahi zongin khat peuhpeuh a hut tun ciangin tawp kik pah uh hi. Lingbul sum omna leilakah a tu khaicite pen Pasian thu za napi-in amau nuntakna sung uhah leitung lunghimawhna le auhnopnate in Pasian thu vuknelh ahih manin bangmah a suakkhia zo lote a cihnopna ahi hi. Leihoihna munah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a tel mite a cihnopna ahi hi. Tua bang mite adingin Pasian thu in man nei a, pawlkhatte adingin a zah 100, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 30 in Pasian thu in man a nei hi, a ci hi. Amen. Khutbetna tawh i Lai Siangtho sim muak ziahziah ni le. April kha pen, April kha hong tun ciangin ah bang lai khawng ki-at ngeingai a leh, April Fool khawng kici ven maw? Kikhemna cih khawng hi in ah, a yang ei bel kikhem loin bang kha bang kha hi ta leh en thupha ngah in ah, May kha ciangin ah bang piang leuleu hiam cih leh May Day cih khat hong piang ahi ve maw? Zani bang Labor Day hi in ah ei zong den a i gen masak kimawl ziahziah hi ve. Tua ahih ciangin Lai Siangtho Bible study ding pen bang teel ding ka hiam cih leh, hih pen nasep kha, nasep ni tawh kituak ahih teh khaici vawhna thu cih khat ka lungsim sungah hong suak mahmah ahih manin ah tua hong teel hi ing. Hih Labor Day cih May kha, May Day hong piankhiatna tawm kong gen nuam a. US gam panin ah hong piangkhia hi in ah, 1806 kim pana piang hi. Bang hangin ah hih hong piang zenzen hiam cih leh, amau tua lai-in ah nasemte pen nai 10 le nai 6 pan nai 20 sung na semsak mawk uh ahih ciangin, nai 20 le nai 4 ni khat a om pen a ihmut hun ding uh, a tawlngak hun ding uh, a an huan hun ding uh, a an nek hun ding uh tawh kisai in ah hun mahmah ngah lo uh, gim lua tawl lua uh ahih manin nasem tengin nakpi takin ah sandah hong piah zel, lungphona, lamdung zuihna cih bangin ah, tapei mau zel, sandah piah zel, lungphona nei zel, a vek a kigawm in ah, tua pen hong buaipih mahmah un ah, a tawpna ah nai 10 le nai 1 ciang hong semsak un ci. Tua zong kipia zo lo, nai 10 ciang ci in ah, a tawpna penpen ah nai 8, tun US te bang na a sepna 9 le nai 8 sung hi in. Tua banga thu a pian theih nading pen kum 80 le kum 6 sung kai mawk ahi ve. 1806 panin ah 1890 ciang hi in ah. Tua hangin ah May Day ah amaute in suahtakna ngah in nasemte in ah a naite kitawm deuh in, nai 20 panin ah nai 8, nai 10, 11 ciang cih bang, nai 10 le nai 6 panin nai 8 a lang bang kikhiamsuk in, nasemte zong tawldam in, innkuante tawh nuamsa in, biakpiakna pia thei in, ante nuamtak huan in ne thei uh ahih manin, May kha ni 1 ni pen kumpi in ah May Day, nasepte ni, nasemte ni, a lotama ni cih bangin ah, na ciamteh hi cih tuni in ah tua May Day tawh kisai in ah, tawm minute 5 sungah kigen hi hang e le. I Lai Siangtho simna ah pai ni. Jesu in khaici vawhpa thugentehna tel gen. 13 a neu 1 panin ah 9na ciangah khaici vawhpa i thu na gen hi. Ahi hangin ah kum 3 sung tawntung a nungzuite, amah a zuizui, lungdamna thu a genpihpihte zongin ah an a nekpih, tui a dawnpihte nangawnin hih a gentehna thu tel lo ahih manin ah, tua a tel genna simkhawm ziau leng kitel ahih manin ah tua hong tel zaw ka hi. Tuni in ah Lai Siangtho khawng zong Kha Siangtho in hong hilh kei leh i tel zawh loh tampi tak om ahih manin ah, a tel gen a cihna pen thupi ka sa a. Tuni in na tel zawh loh Lai Siangthote zong deihtakin lunglutin sim inla, na tel zawh lohte thu ngen len cin. Ei a dingin ah hih lai munah nungzuite Jesu in a hilh cian, a gentel theih mah bangin ah ei a dingin ah Kha Siangtho in hong hilh cianin hong gentelin hong telsak mahmah ding hi cih tua gen nuam ing. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih ciangin tu-in khaici vawhpa thugentehna thu na ngai un. Mi pawlkhat in Pasian hong ukna tawh kisai a lungdamhuai thu za napi-in a thu tel lo uh ahih manin, lungdamna thu kizaza, tu laitak bangin ah i Zogam ah i zongin ah Zomi sungah Jesu honpa le gumpa in na sang hiam, na piangthak hiam ci-in ah, Jesu na thei hiam ci leng, a thei lo kuamah om lo ding a, a piangthak lo zong kiom lo ding. Ahi hang Pasian thu a thei lo kuamah om lo ding hang a, ahi hang a tel ding haksa mahmah hi. Ken ka gen theih zel bang hiam cih leh, Jesu thei ding, thei bek hi lo nei ding, nei bek hi lo nuntakpih ding, nuntakpih bek hi lo lawhcinpih ding. Halleluiah. Tua hi ve ei Khristiante nuntakna. Thei ciang bek tawh hi lo, nei ding, nei bek hi lo nuntakpih ding, nuntakpih bek hi lo lawhcinpih, gualzawhpih, daupaipih, matutpih ding. Hih lai munah khaici vawhpa i thu gentehna tel lo ahih manin ah Jesu in a genteh a, Mi tampi tak kiangah Jesu in ah Pasian thu a gen ciangin ah a thu tel lo uh ahih manin dawimangpa in ah hong pai-in amau lungsim sungah a kivawh thu a lakkhiatsak hi. Tuni in ah i lungsim khawng Pasian tawh deihtak a i kizop theih lohna zong a hang khat om thei. Gen thei zel hi hang maw? Tuni bel kuamah om kei ni. Zani zong gen kei ve. Ei dengteng futsal sui ding i cianga thunget lai, thugen lai khawnga a futsal mun khawng na tungtung ta uh hiam i ci maw? Ahih kei leh den ciang i vai ding, a keel lam khawng a tungtung cih khawng mate. Tua khawng omsak peuhmah lo ding. Tua hileh pen hih sungah hong kituhtuh, i lungtang, i khuak sungah, i lungtang sungah hong kituhtuh khaici i cih in ah Pasian thu hi in ah a tuh kua hiam hih lai munah? Jesu hi a, a khaici pen Pasian thu hi a, a vawhpa in ah Jesu ahih manin ah tunin den ciangin ah zong siate in hong vawh ding, tu laitakin ah zong kivawh, tua khaici Pasian thu kivawh ahih manin dawimangpa kilinei in ah hong pai ngimngam tuan lo ding a, ahi zong na lungsim khat sungah hong lakkhiatsak om loh nadingin ah Kha Siangtho dai kikai-in Jesu sisan manpha tawh kituam ding hi hang. Halleluiah. Dawimangpa in tua kivawh khaici lakkhiatsak hi. Hih bangte pen namli in na khen a, khaici vawh ciangin namli in kikhen in ah, nam khat pen lo lamdungah kia hi. Lo lai lamdungah kia hi. A nam nih leuleu koi lai-ah kia hiam cih leh, lei hoih citak pian khatah kia napi in a nuai-ah suang kitawpha ahih manin thuk tum lo tua lai munah kia hi. A li, a thumna pen koi lai-ah kia hiam cih leh lingbul sumah kia. A lina pen lei hoihna kia, tua teng gen masa leng i tel ding lamen i hi ing. Hih bangte pen lo lai lamdungah a tu khaicite tawh kibang hi. Pasian thu kigen napi in, za napi in, a lungsim tawngah koih thei lo, a lungsim sungah lut thei peuhmah lo ahih manin vasate hong lengin tua lo lai lamdungah a kia lungdamna thu khaici Pasian thu pen vasate in a neksak mah bangin ama sungah, a khuak sungah, a lungtang sungah a lut theih loh nadinga dawimangpa in lakkhiatsak pahpah hi. Tuate pen Pasian thu a kigengen hang a sungtawngah lut thei lote lo lai lamdunga a kia khaicite banga vasate in hong lengin a ne, tuate tawh kibang hi ci-in ah khatna ah na gen hi. 20na ah suang kitawphahna leilakah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin lungdamtakin a sangpahte a cihnopna ahi hi. Pasian thu kigen in, Amen, Halleluiah, praise Lord ci pah in, a sungah thuk tum lo, tel lo, nuntakpih lo. Ei lamah bang om hiam cih leh, ka neu lai bang ka pa in ah bang gen thei zel hiam cih leh, tui takhan ci e. Tui takhan. Ko kiang bang hi leh tui manglui pen lian mahmah in, tua khang leh a ni thum thum banga khang in ah kang lo in, Luangel lui ka cih uh te pawl, Cizam lui te pawl tawmvei hong khang henan in, a laisai suang khawng kingawi ziahziah in, a den ciangin ah ngak leng hong kang ziau in ah kitan zo in ah kigalkah zo hi. Tuate pawl pen suang kitawphah tunga khaici a tu bangin ah Pasian thu thei napi in, Amen, Halleluiah, praise Lord ci-in ah teci khawng pang zatzat in, ahi hang sawt kikhom lo thei pawlkhat om hi a cihna hi ve. Ni hong sa in, tua khaici pen hong po pah napi in ni hong sa. Ahi hang zung thuk kha thei mahmah lo, thuk tum thei mahmah lo ahih manin ah, ni hong sa in ah haksatna khat hong tun ciang, tua khaici zung thuk kha thei mahmah lo ahih manin ah hong vulin, vul siang bek hi lo, guahzu le zong hing kik zo nawn loin ah hong simang hi. Tuate pen suang kitawphah tunga a tu khaicite ci-in ah a genna ahih manin ah, hih pen kong teelna, i hun pen ei khut sungah om peuhmah lo. Ahi theih leh i nai zongin ah, biakinn ah i kikhawm, i kimukhawm thei kei zongin ah, lei hoihna tu khaici bang ngiat ding hi hang cih pen a deih mahmah ka hi ve tuni. Halleluiah. Malaysia te kum thak bang hong bei leh sang khempeuh kikhak ding ci ahih manin ah, sang a kikah theih man a ei a kikhawm ngam hi zaw hi ve a taktak a. Sang kikhak taktak leh i kikhawm ngam diam? Kikhop zong hong phal lo thei ding. Tu laitak kikhop nuam mahmah zaw deuh ta i cih laitak khawngin ah hong khakna mel uh zong kithei lo. Ahi zongin ah khak lian ding ci-in ah zong zaza ci ngam khang, khak lo ding ci-in ah zong zaza ci ngam khang, thu ngen ding hang a. Hih lockdown hong om kik zenzen le zong nang pen suang kitawphah tungah tu hi peuhmah lo. Halleluiah. Lamdungah kia zong hi lo na hih manin ah, na pumpi kilockdown thei mah ding hi. Ahi zongin na lungsim, Pasian tawh na kizopna, Lai Siangtho na sim theihna, na khukdin theihna, na phat theihna kuamah in lockdown thei lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah lei hoihna kia khaici bangin tuni-in ah bangbang hong piang ta leh Pasian tawh kizom den ding hi hang. 21na ah, ahi zongin amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin tawlkhat sung bek um uh hi. I thuk tum zawh kei leh tawlkhat sung bek kikhopna om napi-in hong tung zo lo thei. Tawlkhat sung bek hi thei. Ahi zong nang pen Jesu Honpa le Gumpa in a sang na hih manin a tawntung a ding a kiciam khin na hi a, lungsim takpi tawh ka ciamsa, nisimin ka ciam phapha ding hi. Tedim labu sungah lungdamhuai hih kiciamna, ka sih ciangin thupha pia ning. Halleluiah. Tua zong pen maw ka ngaihsutsut thu hi ei. Lungsim takpi tawh ka ciamsa, nisimin ka ciam phapha ding hi. Tua ciang nuamsa mahmah ka hi ve tua ciang bel. Lungdamhuai hih kiciamna, ka sih ciangin a cih hi se vaw, lamdang na ngaihsun ngei uh hiam hih i late maw? Ka sih ciangin thupha pia ning ci maw? I sih khit ciangin pia thei ding maw mate? Ci le sa lam tawh kingah lo e tuate pawl. Ahi hang ei i sih dongah kiciamte i manin ah thupha a ngahte hi ta. Halleluiah, kha thupha a genna hi in ah, hih lai munah ahi zong amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin tawlkhat sung bek um uh hi. Haksatna hi a, bawlsiatna ahi zongin khat peuhpeuh a tun ciangin tawp kik pah uh hi. Tuate pen suang kitawphah tunga a tuk khaici hi a, zung thuk kha lo, lei hoihna ban lo, nel lo, nam lo ahih manin si kikin gahpha gah thei lo ahih manin tuni-in ah Jesu nungzui taktakte aw, ei thu um mi a piangthak taktakte aw, ei pen a thuk tum ngiatte, a hing den ding, haksatna khat peuhpeuh hong tun ciangin ah zong a hing ngiat ding, a sel ngiat ding, a gahpha ngiat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. 22na, lingbul sum omna leilakah a tu khaicite pen Pasian thu za napi-in amau nuntakna sung uhah leitung lunghimawhna le hauhnopnate in Pasian thu vuknelh ahih manin bangmah a suakkhia zo lote a cihnopna ahi hi. Kician mahmah. Gen kik nawn kei leng zong kician mahmah hi. Pawlkhat in ah, ken bel puah thei khang ci-in maw, puah lam i ci zong bel hoih te in Lai Siangtho bel puah cih khat bel ka lungsim khat nuam kei. A yak i thangahna dan gen cih lam hi le mate nuam zaw e. Maw, i puahpuah ding hi loin a kipuahsa, Kha Siangtho in sathau a nilhsa, mi tampi tak sathau nilhte i atsa in puah cih zong bel hoih napi in, i thangah dana gen toh ding hi in hih lai munah lingbul sum om leuleu e. Khaici kivawh a, lingbul sumah tu, tuate bang ci hiam cih leh, Pasian thu za napi in amau nuntakna sung uhah leitung lunghimawhna, leitungah lunghimawhna a nei lo bel om lo ding hi hang. Leitung lunghimawhna tuamtuam a nei lo om lo ding. Leitung lunghimawhna le hauhnopnate in i lunghimawhna a tam semsem le i lungkham semsem. Lengtongte phoihte pawl bang na gen hiam cih leh, na mangsia na gengen le mangsia nei semsem ding hi teh a cih dan a maw. Lunghimawhna i neih semsem a leh i lunghimawhna ding tam mahmah in ahi zongin ah, Jesu sungah, khatna ah Jesu sungah i kiphum a, i thuk lut nak leh tua na lunghimawhna khempeuh hong tuisuak ding a, na lungkhamna kuampite lametna kongpi hong suak ding hi. Halleluiah. Lunghimawhna le hauhnopnate in Pasian thu vuknelh ahih manin, vuknelh. I vekpi in ah vuknelh khatvei ci ni ei. Vuknelh. Tua peuhmah maw, kivuknelhsak nawn lo ding. Hi leuleu ei ve, i deihna maw. Kivuknelhsak ni ci a kizuisak a ci khawm i lo zaw in ah, lockdown khong om zenzen khak leh kei, oih, May kha nipi masa Lai Siangtho Bible study ah vuknelhsak lo ding cih tawh maw na zom unla, vuknelh cih ciang na khawl kei unla. Kivuknelhsak lo ding. Vuknelh ahih manin bangmah a suakkhia zo lote a cihnopna ahi hi. Leitung lunghimawhna, hauhnopna tuamtuam, tua ci kha leh, tua ci kha leh, tua ci kha leh, tua ci kha leh. Sia Zem Pau Pu in, ei mite bel kha leh cih tawh i ni tum ci e maw. Vanleng tuang leng accident kha leh, mawtaw tuang leng accident kha leh, zi nei leng vak hak kha leh, kha leh, kha leh teng tawh hi in. Khat pa bang, sia kei, doctor zong ut keng, khabawlte zong ut keng, Sydney zong ut keng, no dana Pasian thu gengen zong ut keng. Ka ut om kei ci e. Tua leh hong pai uh. Leitungah nungta veve tua dana na ut om kei leh nang a ding khat bek om ei ci. Hanmual lak hi ci e ve maw. Hanmual hih sungah om lian cin tawldam ding a ci hi ziau e ve. I gennopna ah lunghimawhna a tam luat leh i lungsim sungah bangmah nosuak thei lo, thuklut thei lo, picing thei lo. Ahih manin ah na dang peuhmah kivuknelhsak loin Pasian thu mah neltaka nosuahsaka i picinsaka i gahphasak ding tua tuni-in ah Bible study ah a kigen ihi hi. 23na ah leihoihna munah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a tel mite kicianna, leihoihna munah khaici a tu, leihoihna munah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a tel mite. Hih lai-ah dena i gen masakah a thu tel lo uh ahih manin dawimangpa laksak ci. Leihoihna munah kiate pen Pasian thu a zak ciangin a thei ci lo, a tel, thei le tel kibang lo ahi aw. I pau khawng pen maw kicing mahmah hi. Grammar i neih loh man hi na, grammar, linguistic te na deihtang hanciam henla, Myanmar tada dan, English grammar danin nei leng mahmah cih khawng maw, Semsem cih khawng. A kicing mahmah hi ve i paute. A tel mite a cihnopna hi hi ci. Tuni-in ah ei teng zong a tel mite hi hi. Halleluiah. Pasian thu a tel mite hi hi ci ni leh, Pasian thu a tel mite hi hi. Topa'n thupha hong pia hen la, hong kipsak tawntung ta hen. Tua bang mite adingin Pasian thu in man nei a, tel i manin man nei. Tengin gen khin hi hang. Pasian thei, tel nei, nuntakpih, lawhcinpih, man neihpih. Pasian thu tel uh ahih manin man nei a, pawlkhatte adingin a zah 100. Halleluiah. Lungdamna Markute, Lukate ah zong gen napi-in ah, Matthew ah tha ka ngah sesena bang panpan hiam cih leh a zah 100 ci. A dangte ah a zah 30, a zah 60, 100 ci. A iang lei hoihna a kia taktakte maw, 30 pan na pan lo-in ah, 60 na ci phot lo-in ah, 100 na ci-in ah, 100, aw na hat pen kei leh 30, 60, 30. Khiam nawn lo ding a ci ai ve, 30 ciang bek ah. Bem lamah tung lo ding, 20 lamah tung lo ding, 10 lamah tung lo ding. Hia Pa Khamte gam hoih mahmah in ah, ka pa neute, ka nu neute khat in kawm in ah, a buh kung uh lian mahmah hi ding ai ve. Ziltapang teng hi in ah. Sia Singkang, RC Sia Singkang in, Pa Thangte buh lian pen hoih lua kisa. A kung khong khe pici cia phai ve. Tua le khuapihte khat in, Sia Sing hoih ta le zong buh kung bel khe pici cia ci om sam kei ve ci. U Tuang a ka kici hi in ah. U Tuang khiam nawn kei ning, khut pici a fa mah ci mawk e ve. Buh kung hoih ta le hong khe pici a cia cih pen om sam kei. Hih lai munah i gen nop in ah a mawk gen i kei a, i nuihna ding khawng a gen ziau i kei a, 100 gah ding hang a lei hoihna kiate. Halleluiah. Tua 100 na gah zawh kei le zong na tha a nem deuh ni un maw ka nungzuite aw a ci ai ve. 60 bek ngah un. Halleluiah. 60 pan maw, na lockdown a, na thadah mahmah le zong maw, 30 ciangah om mai vo, tua nuaisiah a degree khiam nawn kei vo a ci ai ve. Halleluiah. Gah pha gah ding ci-a 30 nuaisiah na om vua le kizang thei nawn lo di, ong mat ngah lo di ven. Tua hi ei Pasian thu a tel mite adingin manpha a, a zah 100 dongin gah a, 60, 30 ciang, a niam pen 30 ciang khiam nawn kei ni. Mawte, khiam nawn kei ni. Tua ciang a gah ding a, lei hoihna kia mimal kim ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Late nambat 1, tang 1na ah mi nuamsa i cihte pen migilote thu a mang lo mi, mimawhte tawh a kikhawl lo mi, mi thusim lote tawh a kipawl lo mi, ahi hi. Ama nopsakna in Topa thu sung bek hi a, sun le zanin hi hi ei tha ka ngah. Sun le zanin Topa thu a lung ngaingaite ahi hi. Khut beng ziahziah ni, halleluiah. Tua ahih nak leh lei hoihna kia khai cihna ahi hi. Halleluiah. Tua khit ciang maw, a nuai lamah amah pen gun gei-a kisuan singkung bang. Ngaihsun vo tua. Gun gei-a kisuan ci ai ve, a po tawm ci lo. Ei zong a po tawm hi lo hi aw. Jesu i hong suan ngiat ahi. Halleluiah. A kisuan tawmte hi ve, a po tawm hi lo. A po tawm na gen peuhmah lo hi hi. Mi nuamsa i ci. Ama nopsakna pen sun le zan a Pasian thu a lung ngaingai mi hi in, gun gei-ah kisuan tawm. Pasian tawh kizom ding, Kha Siangtho tawh kizom ding. Ni sa ta leh guah zuk loh kumin, ni sa ta leh a gah teiteite, haksatna om ta leh a gah teiteite, a thuak zo teiteite ahi hi. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Bangbang thu hong piang ta leh mailamah lei hoihna kiakhai ci bangin a za, 100 dongin a gah kim dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le. Praise and worship te Jesu min tawh sam hi ni le. Halleluiah. Tha ngah mahmah hang ei mate. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa Pasian Kha Siangtho ahi zongin ah, min phatna i pia a, Sia Hau mahmah zong Topa in hong zatsak semsem ta hen. A za a ngai kha mite a dingin ah lungdamna khaici in i sungah, i innkuan sungah, i mabanah, i sepna i bawlna Topa in a hoihna, ama vangliatna hong muhsakna hi ngiat ta hen. Lungdam ni hang. Tu zingsang in ah Topa in hun pha hong pia in. Amen. Amah phat thei lai ding, amah tawh lungdamna ko thei khawm lai dingin ah hun pha ngahsak i Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. I vekpi in i omna mun pan ah awngkhia in i khutte bengin Topa tung lungdam kohna nei khawm ni. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa kammal Philippi a lian 2 a neu 8 pan 11 simna nei ning. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawn a sih ding a ut hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, amah a lian penin koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lian zaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung, leitung, leinuai-ah um mi khempeuh in Jesu pahtawi in khukdin ding uh a, halleluiah. Halleluiah. Jesu Khrist in Topa ahi hi ci-in tangko in Pasian a minthangsak ding uh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. I Topa mahmah in ah eite hong gumkhia i Topa Jesu Khrist pen amah bang kiniamkhiat tawh nang le kei mawhna a puakna hangin a lian penin koih a, min lian dang zaw om nawn loin pahtawina khempeuh pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Topa in hong piaksa hun phate sungah Jesu nangmah na hoih hi. A hoih pen Topa na hi hi. Nangmah na lian hi ci-in hong piaksa, i nuntakna hong piaksa lungdamnate i Topa tawh lungdam kohna in ama hihna pulakin pahtawina nei khawm ding hi a. Oh, halleluiah, halleluiah. Jesu a hoih pen Topa nangmah na hi hi. Jesu a lian pen Topa nangmah na hi hi. Itna tawh kidim pen Topa nangmah na hi hi. Minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Halleluiah. Jesu a hoih pen Topa, Jesu lamdang thulakpa, min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa, a hoih pen Topa, Jesu lamdang thulakpa, Jesu lamdang thulakpa, min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Pahtawi khawm lai ni, i khutte lamto in. Jesu, Jesu a hoih pen Topa, Jesu lamdang thulakpa, Jesu lamdang thulakpa, min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Kha Siangthote lamtosa in na min Siangtho hong phat un, phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding in. Pahtawi ding. Oh, khut siangthote lamtosa in. Siangthote lamtosa in. Na min siangtho. Phat ding na kilawm hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Hey! Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Hey, phat kawm siasia ni. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah. Jesu. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin milian zaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Jesu. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin milian zaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Phat ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm. Pahtawi dingin. Oh, khut siangthote lam. Oh, oh. Tosa in na min siangtho hong phat uh. Phat ding na kilawm. Pahtawi dingin. Hey, Jesu pahtawi ding na kilawm ten hi. Lamtosa in na min siangtho hong phat uh. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Hey! Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Hey! Hey! Lo hi To. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang na. I Topa liatna pahtawi ni. Halleluiah. I awte sang kha ding a pahtawi siasia ni. Oh, phat lo kilawm pen pa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Hey! Hey! Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. I awte sang kha ding. Tau khiat phat khawm lai ni. Hey, hey. Hey, lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lam, i Topa bawlnate lamdang hi. I Topa a lian belpa hi. I Topa a hoih bel Pasian hi. Om lo hi Topa, na lian hi. Hey, hey. Hey, hey. Topa. Nang bang om lo hi Topa. Oh, nang na lian Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi Topa. Tu zingsangin huih siangtho nong piak ka dikte nangawn mu thei kei ung. Ahi zongin ka dik hau hi Topa. Lamdang hi Topa. Nang na lian hi. Mawh nei pente nong sepna na bawl lamdang hi. Nong thuakna lamdang hi, nong itna. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian vanglian hi. I khut siangthote lamto hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian vanglian hi. Halleluiah. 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 I Pasian vanglian hi. Halleluiah. Khatkhawm ciatciat ni. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian vanglian hi. Halleluiah. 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 I Pasian vanglian hi. Siangtho, siangtho, Tung Pasian nang na hi. Tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho, siangtho, Tung Pasian nang na hi. Tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Nang na siangtho, siangtho, tawntung Pasian nang na hi. Tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Hey! Tu dong kilawm. Nang na siangtho. Nang na siangtho, siangtho, Tung Pasian nang na hi. Tu dong kilawm hi. Tu dong kilawm hi. Amen. Halleluiah. Cin i Topa pahtawi khawm ziazia lai ding. Halleluiah. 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 I Pasian vanglian hi. Halleluiah. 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 I Pasian vanglian hi. Halleluiah. Halleluiah. Hey! vanglian. Khat vei lai pa tawi khawm lai ni. Halleluiah. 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 I Pasian vanglian hi. Siangtho, siangtho, tawntung Pasian nang na hi. Pura gilo hi, pura gilo hi, nang na siangtho, siangtho. Pasian nang na hi. Tuno kilawm hi, tuno kilawm hi, hey, tuno kilawm hi, nang na siangtho, siangtho. Tawntung Pasian nang na hi, hey, tuno kilawm hi, tuno kilawm, nang na siangtho, nang na siangtho, siangtho. Pasian nang na hi, tuno kilawm hi. A siangtho Topa khawi khawm ciatciat hi. Amah mah liansak ni. Nang na siangtho, siangtho, tawntung Pasian nang na hi, tuno kilawm hi, tuno kilawm hi. Amen. Oh, nang na siangtho hi Topa. Nangmah na kilawm hi. A liante tawh na kilawm hi. Oh, oh. Pahtawina khempeuh tawh na kilawm hi. Ya la la la. Tawntung Pasian, tawntung a kim Topa nangmah bek na om hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, yeah, yeah. Oh, halleluiah. Oh. A siangtho kumpi Topa nangmah na kilawm hi. A minthang kumpi nangmah pahtawi ding na kilawm hi. Vangliatna tawh kidim pahtawi ding nangmah bek na kilawm hi. Minthanna pahtawina khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Ka Gumpa Jesu ka masuangin ka nuntakna kong kiam tawm bek Pasian aw. Halleluiah. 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 Tawntung Pasian a tokhom kipin a uk a mang i Topa i phat Pasian bek om hi. Halleluiah. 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 Woo. Tua Topa tungah Topa, mundang ni 1000te ka mu sangin na inn sungah ni khat om nuam zaw ci ding hi hang. Halleluiah. I Pa Pasian mai-ah maingal takin amah tawh lungdam kohna, phatna, biakpiakna pia ziahziah ding hi hang. Praise the Lord. Amen. I lawm le gualte khat tawh i kimuh tak ciangin maingalin, i vengten khat peuh i pai tak ciangin maingalin nuamsa in nui liahliah i leh i Pa inn sungah nuam zaw lai hi. Praise the Lord. He he hei. He he hei. Na giate nam nuihsan inla, na maitai inla, he he hei na kici ziahziah vo. Woo! Halleluiah. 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 Woo! Hey! Woo! Phatkhawm ziahziah ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Khut i beng theih lai in a khut beng ziahziah ding. I dian theih lai dian ziahziah ding. Hei, hei, hei. Hei, hei, ha. Woo. Halleluiah. Lunggulh pen, a etlong pen Topa nang pen hong mu hong tel nuam si. Leitungah na hoih penpen zong Topa nong itna bang zong kei hehpih thei zong hi kei. Nong nei lo, ka ki-om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phat mah ding hi si. bangin nidangte ah mi 1000 dong sangin a kicing zaw, Lanka thei semsem tak ka deih pen, ka ngaih pen nang kiangah. Hey, hey. Nidangte ah mi 1000 dong sangin a kicing zaw, Lanka thei semsem tak ka deih pen, ka ngaih pen nang omna. Wow, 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 wow. Yeah, yeah, yeah. Halleluiah. Woo. Ka lungsungah ka lunggulh pen a etlawm pen Topa nang pen hong mu hong tel nuam si. Leitungah na hoih penpen zong Topa dong itna ban zo kei, hehpih thei zong hi kei. Mong nei lo, hehpih om lo, kei dong itna. Ka lungtang tawh kong phat phat ding hi si. Nang kiangah, nang kiangah mi kha sung om in, nidangte ah mi 1000 dong sangin a kicing zaw, Lanka thei semsem tak ka deih pen, ka ngaih pen nang kiangah mi kha sung om in. Hey, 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 hey. Mi 1000 dong sangin a kicing zaw, Lanka thei semsem tak ka deih pen, ka ngaih pen nang omna. Wow, wow, wow. Jesu nong itna. Yeah. Mong nei lo, hehpih om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phat phat ding hi si. I khut te lam tawh na mong nei lo. Mong nei lo, hehpih om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phat phat ding hi si. Ka bel a mong nei lo. Mong nei lo, hehpih om lo, kei nong itna. Ka lungtang tawh kong phat phat ding hi si. Nang kiangah mi kha sung om in, nidangte ah mi 1000 dong sangin a kicing zaw, Lanka thei semsem tak ka deih pen, ka ngaih pen nang kiangah mi kha sung om in, nidangte ah mi 1000 dong sangin a kicing zaw, Lanka thei semsem tak ka deih pen, ka ngaih pen nang kiangah mi kha sung om in, nidangte ah mi 1000 dong sangin a kicing zaw, Lanka thei semsem tak ka deih pen, ka ngaih pen nang omna. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah, yeah. A nusim in Topa itna, a nusim in Topa hoihna, a nusim in Topa hehpihna. Kicing den hi. Kicing den hi. A nusim in a thumanna, a nusim in a kamciamna, a nusim in hawlpiak thuphate. Kicing den hi. Huihpi tuihuate a daisak thei Topa. A tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Sakai cih om ngei lo, Lamla cih om ngei lo, hong leng pen a nisimin Topa itna, a nisimin Topa hehpihna. Kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thupate. Kicing den hi. Kumpi tuihualte a vaisak thei Topa. A dawtu mi nei tawh hong om khawm den hi. Hong cia le. Zakai cih om ngei lo. Khamna cih om ngei lo. Hong leng den. A bang lian khut aw. Hey, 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 hey. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Hey, hey. Hong nusia ngei lo itna. Topa. Huihpi tuihualte a vaisak thei Topa. A tawntung i nei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a vaisak thei Topa. A tawntung i nei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a vaisak thei Topa. A tawntung i nei tawh hong om khawm den hi. Huihpi tuihual phat khawm lai ni. Huihpi tuihualte a vaisak thei Topa. A tawntung i nei tawh hong om khawm den hi. Zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. Lamla cih om ngei lo. Hong leng den. A bang lian khut aw. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hey, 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 hey. Oh, zekai cih om lo. Zekai cih om ngei lo. Hey, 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 ha. Hey, hey, ha. Hey. Hey, hey, ha. Oh, hey, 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 ha. Hey, hey, ha. Hey, ha, ha, ha. Hey, hey, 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 ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, ha. Hey, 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 ha. Hey, hey, hey. Hey, hey, chai. Hey, hey, chai. Hey, chai. A biakinn sungah i phat ziahziah thei lai-in, a hun om lai i phat ziahziah ni ei. Pahtawi ziahziah ni ei. Hey, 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 ha, hey, hey, ha, hey, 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 ha, hey, hey, ha, hey, hey, ha, hey, ha, hey, sha, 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 hey, hey, sha, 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 ha, hey, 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 ha, lei ko, hey, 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 ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, sei, sei, chen, sei, chen, sei, sei, chen, sei, hey, sei, cha, hey, sei, cha, hey, sei, cha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, cha, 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 hey, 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 ha, hey, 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 ha, hey. Phat ziahziah, phat ziahziah. Suakkhia, suakkhia, suakkhia. Na suak van kitel suakkhia. Phacia sia o, hey. Chei, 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 cha, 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 che, he, hey, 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 ha, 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 hey, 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 ha, hey, ha, hey, cha, hey, cha, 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 hey, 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 cha, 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 hey, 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 ha, ha, hey, cha, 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 hey, ha, ha, hey, ha, hey, ha, hey, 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 ha, ha, cha, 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 ha, hey, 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 chei, chan, chei, chan, chei, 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 chan, chei, hey, chei, chan, hey, chei, chei, hey, chei, chei, hey, chei, chei, hey, chei, cha, hey, chei, chei, hey, chei, chei, hey, hey, cha, chei, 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 hey, hey, cha, hey, hey, cha, hey, hey, ha, hey, hey, ha, hey, hey, kan so bai lo, hey, hey, a lai ko den se, hey, kei lai, hey, kei lai, hey, ko den se, hey, ha, hey, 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 ha lai ko, hey, le kei sa, hey, ha, hey, hey, ha, ha, oh, oh, hey, lai lo, lai ke, chei ken, sei ken, se, hey, kei ken, se, hey, kei lai, se, hey, kei lai, hey, ko, hey, hey, ko, hey, hey, ke, hey, hey, lo, ke, hey, sei ka, hey, sei ka, hey, sei ka, hey, sei ka, hey, sei ha, hey, sei hai, hey, sei hey, hey, sei hey, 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 oh! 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 Hallelujah. Ei khut muanhuai kei mah leh i Topa khut muanhuai hi. Ei khut vanglian kei mah leh i Topa khut vanglian hi. Tua i Topa in eite hong len den a, hong nusia ngei lo hi. Halleluiah. Topa, nangmah hoih luat. Oh, halleluiah. Nong itna hangin. Aina a vangliatna gen zo hi lo, a muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in a kisiat hang, cingma hun a kikhel ngei kei. Leitung vai ngatin ama thu dawn kei zong, nong itna ki Amen. Halleluiah. Nau bangin nong itna lian lua e, lungdamin, lungdamin Topa kong phat hi. Na zia lam, na zia lam. Keimah nungah ka hia gunggal ka ta. Haksatna guan i gal khat tung na ciangkhut hi. Jesu nangmah na hoih lua hi. A thakitna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nungta a kipan khut ciang dong. Oh, na sukin an nong pia. Hey. I Topa hong itna hi ei. Halleluiah. Lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi. Halleluiah. Nong pua hi. Halleluiah. Ka lungsim tawh ka ngaihsut khempeuhte si loin nong pia. Ka mailam ding, ka mailam ding nong gelsak khempeuh. A sia om lo, a sia om lo hun na bek. Na sia lak khut tawh, na sia lak khut tawh keimah nungah ka hia gunggal ka ta. Haksatna guan. Jesu aw, na itna hang bekbek hi ei Pa. A tul thei lo, thei lo, hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nungta a kipan tu ciang tawh. Hong sukin an nong pia. I Topa nong cingkhial ngei kei. Halleluiah. Lungsim kha lau loin ka hatna nong pua hi na lian tu. Tua Jesu khekhap na mu nawn lohte a liangah hong pua hi zaw. Ka ngaihsut khempeuh si loin nong pia. Ka mailam ding nong gelsak khempeuh a sia om lo, a sia om lo hun na bek. Na sia lam khut tawh, na sia lam khut tawh keimah nungah ka hia gunggal ka ta. Haksatna guan i gal khat tung na ciangkhut hi. In keimah lam nong lak manin a bei thei lo. A thakitna tawh kei nong it a tul thei lo, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sia lam khut tawh, na sia lam khut tawh keimah nungah ka hia gunggal ka ta. Haksatna guan i gal khat tungah na ciangkhut in keimah lam nong lak manin a bei thei lo. A thakitna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. I Topa tua i lungdamna zahzah lungdamna ko ni. A ziatlam khut, a hat khut, a muanhuai khut, itna tawh a kidim khut in nang hong tonpih den, nang hong len den ahi. Oh, halleluiah. Na nuntakna sehnel gam bangin na khualzinna ah khekhap hong suak zelin nang hong tonpih, hong suak kei zel kha hiam ute naute? I Topa nong nusia hi kei a liangah ama tungah hong pua hi zaw hi. Halleluiah. Eite dia siang gel kei lo, kote dia siang gel kei lo Pasian, ka telsuah lo thute na man hong telsak o Topa, ka nuntakna sungah a thanemte na man thahatna guan a, lamet bei mite ading khatvei lametna thuk nangmah kiang ka dong ngen uh. Launa linna tawh kidawn mite ading lungmuanna hong pia pa aw, a thakin na hong pia a musak lai ta. Nong itna lian lua zai lua Topa. Nong itna lian lua zai lua mihingte khuak tawh tel khit zawh ding hi lo Topa. A zaw khutte hong khauhsakin, a lungmangte lungmuanna hong pia in, lamet bei mite lametna hong nei theisak tawntungin, a thanem mite hatna hong pia Topa nangmah itna, a muanhuai nangmah angsung, a muanhuai nangmah khut hangin ka lung uh a dam hi. A muanhuai nong itna hangin na min kong phat uh hi. Minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Topa, tu laitakin ka dinmun nang ka tel vet loh hun nangawn uh ah zong nangmah itna nong nusia tuan lo ahihna ka phawk phapha lungdamna kong ko tawntung uh hi. Minthanna pahtawina khempeuh nei tawntung tang tawntung ta in. Ka Gumpa Jesu Khristu min suan a tua lungdamna ko in kong kiap uh nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, halleluiah. Oh, sharapapa. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zongin ka phawk giugiau thu khat in bang ci a le, lametna thak hong nei theisak a, tua in bang ci a le, a bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuah pelmawh tawntung hi. Halleluiah. Khut bengin a Topa phat ziahziah ni. Praise the Lord, lungdam hi a. Amen. Lungmangin kei hong tonpih om lo maw, kei hong kinusia maw i cih laitak nangawn a, a muanhuai pen Topa khut in eite hong len hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua man thu um mite i nuntakna pen lungmuanhuai khamuanhuai mahmah hi. Bang hiam cih leh ei a bel zaw pahpah a nem pahpah thei mah hi. Ei a te bel i khete khawng zaw nuangnuang thei mah hi, i khutte khawng zaw nuangnuang thei mah hi. Ahi zongin a vanglian Topa khut in hong len a. Halleluiah. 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 2020 haksatna tampi sung hong zawhpih Topan 2021 na maban um lai khempeuh zong ama hoihna teci a banban hong musaksa in hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Awng in Topa phat ziahziah ni hi. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa minphatna, Topa liatna kigengenna munah ama liatna, ama hoihna, ama hihna kipulak lang mawk ahih manin a kipulak lo khuamial vangliatnate mun luah zo lo hi. Praise the Lord. Amen. Topa hoihna, Topa liatna, Topa hihna kigengen a kiphatphatna munah kuan mun ngah zo lo. Khuamial vangliatna hi. Satan le a pawlte mun luah zo lo hi. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, hampha taktak hang in a kici va, halleluiah. Jesu hangin hampha ngiat hi hang na kici unla, kina kimaitai ngiat vo. Amen. Praise the Lord. I hamphatna, i lungdamna pen tua Jesu hang bek hi. Amen. Lungdam hi hang. Tuni biakpiakna sungah a diakin a 2021 a khatvei kong kikhopna hi, biakpiakna pia dingin kong paina hi. ci i om khak leh nong tutna pan un ah, na tutna panin nong dinsak nading Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziazia ung ei. I om hiam aw? Ei teng lakah a khatveina 2021 hong kikhawm. Amen. Na ding lai uh lawm, khutbetna tawh muak ziazia ding. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Amen. Lungdam mahmah ei. Cingsian zong nau Toi Linlian San hong kikhawm ei, lungdam ei. Lawmte no e leh na min uh bang hia le? A gamla pen a Pau Sawm. Pau Sawm maw? Aw, lungdam ei, Topan thupha hong pia hen uh. Koi veng pan na hia nong paina? Jaya maw, veng nuam veng maw? Amah a Jaya limlim a pen deihna cih dan khat hi mawk hi na. Tua leh lawm nang e le. Bang e, Mungpu na mask khat vei hong hawk pak vat dih. A laisai na hoih ngel ve le, Topa in ah thupha hong pia hen aw le. Nong omna omna veng, nong paina veng bang koi teng hia? Kuchai lam a maw, Topa in ah lunggulhna bang thupha hong piaksak hen aw. Nuam lua, lungdam mahmah hi hang ei. Hun om lai sunte lockdown ding maw, lockdown lo ding maw, ci a ding a Sia Haw in gen mah bangin ah kithei khol nai lo mate, a hiang a tamzaw ti cia pian cih khawng kiza mawk ahih manin i hun neih sunsunte biakinn pai theih lai hunte pai ding hi hang. Halleluiah. Ama phat theih hun lai, amah a kimuh theih lai un zong unla, amah a nai um lai naih un ci Topan. Tua hileh note zong Topa na naih uh leh aman zong note hong naih ding ci ngiat hi ve aw. I Topan minthanna ngah ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi hang. Hong pai zo lai ding mai-ah mate. Hi na, hun lem om nak leh ni li ni, Nipi ni off day na ngah kei uh leh ni li nitak zong biakpiakna om ahih manin ah Jesu min tawh a kimuak hi hang. Nai 8 in ah hun kipan maw, nitak hun khempeuh, biakpiakna service khempeuh pen nai 8 in hun kipan in ah, nitak tak ciangin ah zong biakpiakna service khat mah nai 8 in kipan ding om lai hi. Tuate zong nong pai lai nading Jesu min tawh i kizawn hi. Ei teng khempeuh zong Jesu min tawh i kizawn hi. Amen. Kal bang thei lo. Tua ciang nitak ciang biakpiakna om thei lai. Amen. Online pan i cih hang lah na sepsan zel mate, paisan zel, lupsan zel. I mawk i tak cianga biakpiakna nang mahmah na pumpi in nong pai theih lai nong zuan in kisik kei ni teh. Na suahtak pah nai kei le zong pai photphot inla, na lungdam nading na muh nai kei hong pai photphot lecin a lungdam lote zong kisik lo limlim hi photphot ahi ve. Tua pen hong tungtung lecin na suahtak nading, na lungdam nading ngom om ding hi lai hi. Halleluiah. I Topa hong hehpihna hang hi, lungdam hi hang. Tu in ah, tu kha sungah a suak teng ding limlim sin ua leh. Na tutna uh pan ah tu kha sung May kha a suak teng, birthday kha, birthday ni ahite bangzah hiam aw, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Mel hoih teng ding ziahziah ding hi. Halleluiah. Amen. No teng maw, Topan thupha hong piaksak hen aw le, lungdam lua. May kha mel mahmah uh ci. Cidam mel ngiat, no suah ngiat hi mawk ahi ve. Ina, i group sungah Sia Haw in suahsakna 20 val bang hi na mate. Naupang zong om kha ding, kikhawm thei lo zong om kha ding, tuate zong a suah nih suah kha, tua May kha sungah suah nih suah kha a nei khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam kha, cidam kha. Amen. Thu tuamtuam gingta phial mah leh na kum thak sungah Topan thupha a thak ngiat tawh na muh ngei loh, na zak ngei loh, na tankhak ngei nai loh thupha tawh hong dawntuahna hi ta hen. Amen. Jesu min tawh upna tawh la ziahziah. Praise the Lord. Ei, ding tak ciangin ah, tua birthday te a dingin ah siapa in hun hong lak takte aman thupha piakna, thungetsakna cih lam aman hong makaih ding hi. Tua a banin ah paito ni in ah, a dang teng kong gen ma in ah kong pau veve vet in ah thuzaksakna hong nei ning in ah, thuzaksak dingin ah kha thak thunget maikal panin ah hun nei thei ding i hih manin ah Topa tawh lungdamna ko masa hang. Maikal, Dec ni 4 panin ah ni 5 ni maw, ni 2 ni, ni 3 ni, ni 4 ni, Tuesday, Wednesday, Thursday maw, tua teng a dingin ah nai 10 le lang in ah i biakinn ah thungetna kha thak antang thunget kipan ding hi cih zong, tua zong kineikhop nading Jesu min tawh a kizasak hi hang. A hun um lai-in hong naih unla, a hun um lai-in hong pai un. Halleluiah. Topa hoihna mukhawmin, Topa hoihna hangin lungdamnate kokhawm ding hi hang. Amen. Maitai dih ve ua le. Amen. Halleluiah, halleluiah. Kha thak thunget om ding, tua i mangngilh loh ding maw. Tua takte a banah om lai nute ni. Nute ni nungkum pen kibawl thei lo, nute ni, pate nite lockdown tawh hi to suak in ah kibawl thei lo. Tun hong tung ding maikal ni 9 ni, a Dec ni 9 ni, May kha, tua pen nute ni hi in ah, vaidang nawngkai a tuamtuam hong om kei nak leh kibawl thei ding. Amen. Ai, amen ci ziahziah ve ua. Topa thupha hi ven. Tua hi inah nute ni maikal a date ni 9 ni inah nute ni nop citakin i hih theih zahzah ciang tawh bawl ding hi hang. Tua ahih manin ah nupite zong kithawi sitset ding, nungakte zong nupi na hih nop uh leh hong kithawi kholkhol le uh cin. Amen. Topan thupha hong pia ding, pasal hoih ngah kha ding cihna hi ve. A deih loh lah hi lo. Mah lo maw le. Naupite lungdam hang, tua dingin ah hong kiging ciat un cih tua pen Jesu min tawh a kizasak hi hang. Tua takteh thuzaksak nading om lai, zan in ah khangnote tawh, nupi papi ahi zong naupang zong i om thei zahzah kimawlkhopna, kilawmtatna kinei khawm in ah mi 40 bang kipha thei hi maw. Hi in ah Cheras lam, amau address a gelhna Ampang zong ci in ah koikoi zong na mate a huamkhawm ngeingai hi in ah. Ya, Pa Thangte in tua bang kinai mahmah hi inteh, a tanu, Ciang bang pen, Ciang Kok bang pen mate, amah khe tawh a ciah ziau e tua pan a. Bawlung sih bang siam ta buangin a khuk tawh goal sut hi lai ve. Cih khawng hi in ah, 40 bang kipha, nuam na sa mahmah ung ei, numeite bel a galtak mah uh kivik ciatciat ei lawmte maw. Na sia lua hi in ah, papite zongin khangnote zong naupangte nuam kisa kim ciat, Pa Kham bang hong pai sui ziahziah hi mai ahi ve. Nai 7 ciang sui in tuni ka tawl kei ci lai a man maw. Hin kuan neu len ka tawl kei ci lai. Topa in ah thahatna tangzanna hong guatsak ci maw kei maw. Hin a cidam ngiat ding, a thahat lai ngiat ding Topan thupha hong piaksak hen aw, amah zong hin nuam kisa mahmah hi. Tuate sungah tua a man tak ciangin ah biakinn ah a khawl thei teng khawl suakin kisil an ne khawm ngeingaina kinei in ah, tua khit takteh lasinna lalepna kinei to suak kikhawl nawn lo. Thunget kipan baih ding, khawl baih ding ka cih uh leh la kilem toto, kilem toto, sawl uh bang hong tam zezen e maw. Ai Topa hoihna hi ei ci kingak toto, 12 bang sat ding hi ta. Pai to ke, tua khit takteh zom to. Nai 2 ah tuni pen man ding, kipan baih ding cih pen nai 4 ah man ziau. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Tua pen ka vekpi uh a thu ngen Lai Siangtho ahi zongin ah gen. Tua khit takteh thungetna pulakna te ah khitui luang ngelhgelh in ah, innkuan a ding, nu le pa ding, sanggamte a ding, ama mimal mahmah ding thunget pulak pen khitui luangluang hi mai ahi ve. Tua pen i Topa hong itna hang hi e. Veina, itna nei cih pen Topa hong itna hang hi mawk hi. Tua ahih manin ah, tuate zong Topan a hoihna a thakin hong musak in ah, tutung maw, i tangval note bang thunget a pulak uh pen pilna ka ngah nading uh ci ngiat hi mawk ahi ve. Phawngpi pansak gen uh ci pilna, lai ka zawh nading pilna ka ngah nading ci nidang gen ngei lo ci a lamdang sa pah e maw. Hi in ah, amau zong kihelel zel hi ei, naupangte zong maw, tua takteh a ban a ban a pai. Pilna ka ngah nading uh leh sang kikhak kei leh ut lua mahmah ung ci kei mawk ahi ve. Lockdown om loh nading hih COVID-19 natna thupha pia ni in thu ngen khawm ni ci a naupangte in ah hong na gen in ah, tua lo nungak tangvalte, nu a pa sanggamte ahi zongin ah a veina ciat hong ngen in ah Topa hoihna kimu ngiat hi. Topan minthanna tang tawntung ta hen. Tua bangte kinei to in ah, tua zan a ka ding hi taleh, kimawl nading hi taleh, nungkal in khangno meeting kinei a 20 val kiphan. Tua teng lak pan upna kamciam kila Topa ziahziah in ah Topan 700 bang ngahsak hi. Halleluiah. Amen. I neih hun ciang dong piak thei in, i neih a leh deng ciang dong kipia ziahziah thei ta hi. Tua hi in ah 700 nungkal meeting nate sungah ko i phal zahtek upna kamciam pia in ah kingah kha ahih manin a piakhiate Topan thupha hong pia in ah, a kizatna zong thupha hong hisak ngiat ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua banah thuzaksak nading khat om lai in ah, hi in May kha a date 12 panin ah 14 ni ciang pen khangnote antang thunget om ding maw. Tua hi in ah 12 ni nitak biakinn ah i vekpi in i man hun nun in ah pai ding, i van teng tawh kithawi ding, biakinn ah giak pah ding, nitak thunget khopna nei ding. Hun pen hawmthawh i hih mana mate 12 ni nitak, tua in ah kituntuah ding a kivaihawm in ah, tua nitak kituntuah ding, 13 ni thu ngen ding, 13 ni hun zang khawm ding mate. Hi in ah 14 ni nitak in ah ciah khawm ding cih dan hi in ah, tua dan in ah hun gelna kinei hi. Hi in ah, Topa in ah vainawngkai ngomsak kei nak leh hong bawlsak thei ding hi. Halleluiah. Tuate ah zong Topa hoihna, Topa nasepna a lamdang ngompihnate i muh nadingin ah thungetna kiphawk tek ni. Khat thupha lampi kihong ni in ah, tua 14 ni nitak thunget zawh takteh inn ciah nading takah buhcim huan ding hi mawk hi ve. Aksa buhcim maw, hi in sanpiuh bek hi ziau lo, aksa tawh a buhcim a, tua gilvah sa in ah thahat sa in ciahsak ding. Nungak tangvalte i cih pen a inn uh ah zong an huansak ding zong om lo thei, a dawn ding zong na om lo thei. Tua hi tak ciangah hih teng pana buhcim, aksa buhcim nesa ciahsak ding, tua a piakhia nuam i om kha hia maw guai, ei teng lak pan, thunget theih sunsun ah ken tua aksa buhcim a dingin a piakhia nuam i ngei cihte kihong ei, ei Pa Khai. A om lai hia? I om lai le kipawlsak ding Pa Pau. A dang i om lai hia? Pa Khai le Pa Pau. Hong lai pak ni ei, khat, nih. Siama Siangte, nakpi takin a lungdam hong hi, amau teng thum kihawmsak ni na mate. Nakpi tak lungdam, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua dingin ah, khangnote na ciamteh pah un la mate. Vai a kisam bang na vaihawm pah un cih tua teng a kizasak hi hang. Tel loh om leh nong dot kik nading un ah, a kizasak le a kitheisak hi hang. Ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a banin ah pai ni in. I lungdam hia guai, nuam i sa hia? I sep dingte i lawp hia? Halleluiah. Topa nasep ding pen lawp mahmahna tawh Lai Siangtho in sem un ci mawk hi. Tua ahih manin ah tu-in i piakkhiat nading teng lawp mahmahna tawh, phalna tak tawh, cinna tawh piakhia ziahziah ding hi hang. Tua ahih manin ah piakkhiatna makaih ding, ngapsak ding, a kaikhawm dingte, phatna nei dingte Jesu min tawh khutbetna tawh muakkhawm ziahziah ni leh. I lawp hia? Laisai tua ding hi, nungkal a i thugen i mangngilh nai kei hang mate. Halleluiah. Biakinn khong paipai Pasian min phatphat napi in lungdamna tawh ciah thei lo cih pen piakkhiatna tawm mahmah cihna hi. I lungdam nop leh piakhia ding, i piak leh Topa in hong dim ding, hong dim leh i lungdam ding hi mawk, tua teng pen kipeipei mawk hi. Halleluiah. 2011 panin ah Topa 10 a tawm pen sumpi kidong simin ah hong piasak in ka cih. Tuni ciang dong Topa in hong piasak in ah hong gilkialsak nai lo hi. 2019 pan ka thungetna ka khan a, Topa aw, kha khat in khat vei peuhmah Malaysia sum a dal gol pen hong khiasak in ka ci a, kum nih bang Topa in hong tonpih in ah gilkial hong koih nai lo hi. I Topa sin ngam ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei teh ka nupa uh a bang khasum ka san uh teh, sumpi khong ka khen uh teh, kha khat ai ka zat ding uh 120, 30 khong bek hong hi lenglang in ah, a laisai bang cih ding ci kei. Hiam lo ding hi hang ci-in ah Topa mah muanna tawh Topa in tuni hong tonpih in ah Topa in hong vakvak. Halleluiah. Hong kemkem. A sum a hong piak sese lo hang, Topa in a tuamtuam Topa in hong hu hi. Hong panpih hi. Damna hong pia hi. Halleluiah. I Topa tung mah, ute naute, ap ngam ding hi hang. I siate, upate, i nu i pate, i vekpi i pawlpi in ah kal khat in ah a tawm pen 1000 ngah nading thu kingenngen a, tuni in ah ngah sawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ahih theih leh bang na khiat ding na sum pen na tawi inla na kiangate lak ngam ding hi teh. Halleluiah. Kei zong hiah kiging hi ta mawk kai ve. Tuni pen kei a ding a khat thak hi mawk. Ha, na lak ngam uh dia? Ha, na lak ngam vo. I neihsa a hoih pen phongte, i puante, i lawmte lak ngam i hih leh, i Topa kiangah i piak ding i thuphate, i sumpite bang hang lak ngam lo ding? Lak ngam ding hi hang. Halleluiah. Topa in hong dim kik ding hi. I neihsa tawh Topa zahtak ding ci ngiat hi. Halleluiah. I Topa tu i lungdamna zahzah i khut sungah hum ding hi hang. I anpalte, i sawma khatte, Lai Siangtho sungah om mah bangin ah ka biakinn sungah hong paipih in a ci i Topa. Halleluiah. Lockdown kum khat val om ta leh ka sumpi khat vei zong pelh nai lo hi. Bang hang hiam cih leh kha khat in ah ka piak ding sumpite khensa koih ka hih manin ah Topa in tuni ciang dong hong pelhsak tuan lo hi. Sawma khat khiat ding, sumpi khiat ding nei keng i cih leh, ute naute, sumlut om napi khiat ding nei lote pawl pen ei kisam zaw hi hang. I lungdam theihna, i kipak theihna om lo hang pen i Topa tungah i cihtak lohna hang hi thei hi. I Topa tung i lungdamna zahzah humkhawm ding hi hang. I vekpi in ah Topa tung lungdam kokhawm hi. Topa, hih ka sunga, ka khut sunga ka hum sumte nangman Topa na thei hi. Nangmah tungah ka lungdamna uh, ka kipakna uh, nangmah tungah Topa ka hih theihna zahzah uh kong kipiakkhiatna hong hisak ta in. Damna nong piakna, ka sep ka bawlna uh ah Topa, ka mavangna, ka daupaina, nong ompihnate hangin ah Topa, nangma tungah ka lungdamna zahzah uh Topa kong hum uh hi. Daupaina hong piaksak in, mavangna hong piaksak in Topa, pungna hong piaksak in, Ka zat ka zekna uh ah Topa, a zek cing Topa sum le pai hisak ta in. Joseph-te, Daniel-te bangin ah Topa, ka sepna, ka bawlna munah Topa, nangma nasepna a ompihna a ngah Topa, nasep a zo mi hong hisak ngiat ta in. Nangma ompihna a ngahte hong hisak ngiat ta in. Sawma khatte, sumpite, anpalte, khutphamte a kipan hong piakhia na tate tungah nangma hauhna tawh kituakin ah Topa thuphate hong omsak ngiat ta in. Pa Khing hong piakhia na tate tungah zong ka lung uh a dam hi. Nangman Topa thupha hong omsak ngiat ta in. Topa paak bangin ah Topa a nuntakna sungah a hing den nuntaknate hong hisak ta in. Topa lungdam ung. Tua bek tham loin ah Topa, hih munah hong pai zo lo na tate, ka um omna uh ah Topa, ka khenkhiat uh, ka piakkhiat uh Topa, ka neihsa sung pan un ah Topa, a hoih pen, a namtui pen ka khen uh Topa, sumpite, piakkhiatnate, sawma khatte, Khazih aituamte, mission-te, nangman Topa, a kizat, a kizekna Topa, nangma hoihna kimuhna, na gam zainate hong hisak ngiat ta in. A dam lo mite in damna a ngahna hisak ta in. Topa a thanem mite, a lungsim, a kha a dam lo mite in a damna hong hisak ngiat ta in. Pumpi taksa dam lo mite in zong a damna hong hisak ngiat ta in. A kap, a dahte i Topa kinulna khituite hong suaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, ka lung uh a dam hi. Ka neihsa ka piakkhiat ding ka khut sungate nangma khut kuak muan in sum apin, Jesu min suangin nangma tung lungdam ko kawmin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Siama San Cing le music-te khutbetna tawh muak ni ei. Jesu muang in cih la tawh Pasian min phatna nei nung ni le. Jesu sung lungmuanna om, nuntakna ciktui zong phu. Mite mai et ding sangin, mite bek muan ding sangin, Pasian zahtakin muang hi. Amah en in bel den le, i thupi sawmnate le i tangsapnate khempeuh i mangngilh khak Jesu sung a vekpi-in ci. Mite bek muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi miliante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kici nuntakna cikpi zong tu. Jesu nei in muang lecin bua zo in na to pai ding. Mite bek muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi miliante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kici nuntakna cikpi zong tu. Jesu nei in muang lecin bua zo in na to pai ding. Amen. Zaknop lua, siam lua uh ci. A piakhiate ahi zong, kaikhopsakte, ngapsakte ahi zongin ah, phatna hong neihsakte, hong tumsakte ahi zongin ah, a kibangin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah nuam hang. Dengin ah kong gen khak loh ni nih ni nitak tak ciang tua hong tung ding maw. Zing ciang, thai ciang nitakin ah kha thak meeting makai bup om ding ahih manin ah tua tengah hanciam in ah i pai kim ding ci-in ah Jesu min tawh a kizasak hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua bek tham loin Topa in ah i pawlpi sungah khutsiam a tuamtuam zong hong pia in, a nungsung tengin ah i gen khak nai lo ahi, hih i ceiling tung teng khempeuh a vom a om, a mial dan khawng bang khawng, meikhu dan khawng a tuamtuam a om teng pen Pa Khai ah, Pa Maten Khai le Pa Lem in a nih uh a sun thapai khat za a na kap ziahziah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi hang ei. Hih i ceiling tung teng na en leu cin kang sitset ding ahi ve. Hih na sikzawl pai nangawn dong kang sitset mate a vekpi a. Amau sun thapai a man ziau ding a cih uh leh nitak dong man mahmah lo in ah ko bang ciahsan in ah man mahmah lo kap cih takah a kap uh in ah a siamna a talent te uh Topa dingin ah a kizatzat mah bangin ah Topa in a mundang a pualam ah zong a thupha ding a sep ding uh hong piakpiaksak ngiat ta hen. Nuam hi hang. Tu-in ah Topa kammal tawh kha nong vak ding i siapa le Kha Siangtho i muak ding a, siapa in ah pawlpi ap ding ahi zongin ah, birthday te thungetsak ding ahi zong a kitangsam bang amah in ah hun hong la to ding, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni guai. Pau nei le lungdam ei. Ka kilawm hia guai. Media te lungdam mahmah ei, Topa'n thupha hong pia hen o. Music director pa, Pa Tungpi ahi zongin ah media te, pawlpi ah Topa'n a kician setset, a kisam bangbang, amau ngiat in bawl kik thei, puah thei. Mate, i siapa Sia Mungpi om lai pek a i lei pen, sia i man kikoih khinkhian kha in ah, a hoih mahmah na hi mawk ahi ve. A puah tapate, Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam a ngei guai. Tuni in ah eite laizang ah i Topa'n hong ompih in ah, Bible study thungetkhopnate a kipan in ah biakpiaknate sungah nakpi tak lungdam hang hi. Shalom kici ni ei guai khatvei. Shalom. A ngaih zaw lai-in. Shalom. A ngaih zaw lai-in. Shalom. Shalom nopna mimal khat kim tung hong tung ta hen. Cingsian zong nau tawh mu ih man lungdam hang ei. Topa'n thupha hong pia hen o, Cingsian na nuta un ah Topa'n hong behlap mate. I Pasian hoih hi. Tuni in ah, Dena hong kikhawm thakte ahi zongin ah, mate Chaya pan ahi zongin ah, Kuchai lama panate, sanggamte, Topan biakinn siangtho i zotna hangin ah a thupha lomtang, kha thupha tawh Topan inn lam hong zuansak kik ta hen. Tuni in ah May kha sungah kha thak nipi masa pen sungah cidam takin ah Topan a biakbuk siangtho sungah hong tunpih kik. Ka laisai lam ka ngat phei le Nu Lun zong mu lian ing ei. Khat veng ding sin aw, Nu Lun, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai, Topan thupha hong piaksak hen aw. Nu Lun zong phawk mahmah ing ei, biakinn ah i kimuh theih loh zawh hong sawt simsim mate. Ahi zong Topan damna hatna teng pia in ah nau tungah hi ta leh, amah a dam loh lai in ah Pa Dong in ah nasep khawl ahih man Pa Dong le Kopnute nu ta teng, sorry, pa ta teng, amau a nu in a koih in ah pa ta teng mate, khe tawh hong pai ngekngek in ah kikhawm dingin ah nakpi takin ah etteh huai sa in ah zong nopci sa ngiat ing ei. Ciah lam ciang bang a pa ta un kizui helel in ah nakpi takin ah lungdam huai. Tuni in ah zong i vekpi in ah ei sum ngiat bei in ah Pasian maipha zong dingin ah i pai manin ah tuni in ah na zon Topan hong dawn tuah ngiat hen la, a kibang ngiat lo in inn lam hong zuansak kik ngiat ta hen. Na van gik teng Topan hong zangsak ngiat ta hen. May kha sungah thakin Topan na mate hong honsak ngiat ta hen. Na innkuan bangkua sungah a lamdang nopna thakin hong pia ngiat ta hen. Nuam lua hang in, Nu Luan zong a nungah den in ah kikhop kipat ma in ah hih lai munah tu zingsang pen nungak no silsial teng na tung masa pen lamdang sa lua ka hi ve. Ei teng i tun ma amau teng na tung in ah man khong na kizaih kei uh e maw. In ah koi, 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 kei zong ci in ah a kilak vuah va pai phei in ah ka lungsim ah Topan bang phawksak hiam cih leh, Topan bang phawksak lian hiam cih leh, Topa it mahmahte i hih manin ah amah it kik theih ding tungkanah a thupi zaw om lo cih Topan phawksak lian hi. Halleluiah. Topa it mahmah ahih manun ah a kumin gen ding hi leng kum 60 bang val khin ta, ei sang upa zaw tham khin ta. Zingsang lawp mahmah biakinn ah tung masa in ah hih khawng a thu na ngen in ah amau teng man khong na kizaih kei cih mawk pen i Topa hoih lua hi. Halleluiah. Kha vei amau teng khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Nuam mahmah hi hang. I Topa hoihna thupi hi. I pawlpi sungah i Topa hoihna sim zawh loh ding thupha Topan hong pia den in ah hihte khempeuh pen nang le kei in ah biakpiakna lui in ah i hih dandan Topa mah i kiluinate hangin ah i Topan hong ompih hi. Halleluiah. Khat veivei Topan hong ompih lo hi a le ci-in a ngaihsun hang a, khat veivei i biakpiak dan ahi zongin ah i thunget dan nuam kei tuttut se cih khawng in ah ei mahmah zong i hul hun om in ah i keu hun om hi. Ahi zong tua bang hunte nangawn ah i Topan hong nusia lo hi. Halleluiah. I Topan hong nusia ngei lo ahih manin ah aman a hun tak ciangin ah i sungah lawpna hong guan kik a, lungdam theihna hong guan kik a, ama tungah lungdam koh theih kikna hong guan a, tuate khempeuh zong i Topa hehpihna thupha hi mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah i Topa hehpihna thupha pen den Sia David in ah worship hong makai in ah nisim in ah ama hehpihna thupha pen kicing hi ci ngiat. Halleluiah. Zingsang sim in ah tua hehpihna le tua itna pen thaksuak tawntung a, ni hong suah pelmawh mah tawh kibang ci vaw. Halleluiah. Hong suak pelmawh ding cih pen dot kul lo in thei hi hang. Tuni pen Nipi ni hi in ah, zingciang Monday hi in ah, zingciang ni hong suak ding maw suak lo ding cih pen kuama kiang dot loh sa in i vekpi in ah tel cih takah tel hi hang. I Topa hehpihna le a itna pen zingciang, tu zingsang a ding le zingciang a ding pen ni hong suah pelmawh mah tawh kibang lian ci mawk ahi ve. Halleluiah. I Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih tak ciangah i Topa itte hi ngiat ahih manin ah ama i it kik theih ding sangin ah khang khat bekbek leitungah i nuntakna sungah a thupi zaw om ngiat lo hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A itte ahih manin ah amah it kik thei. Halleluiah. Hong it masa ahih manin ah en it kik thei. Halleluiah. Ei a ding hong kipiakhia masa ahih manin Sia Thangta gen mah bangin piakhia kik thei. Halleluiah. Na khempeuh pen ama kiang panah hong pai in ah i phungpi, i source pi pen ama kiang pan hong pai hi. Teci khat hong pangpak ning. Nung kha kipan in ah Topan kalthak khat bang hong suansak hiam cih leh, zingsang thawh phet in ah zi le tate zong kiho nai lo in ah khekhuan tawh khukdin suk lian ding in ah, Topa nang pen ka source, na khempeuh ka bulpi hi teh ci-in ah uankhan ding, lungdam ko ding cih Topan hong sinsak ahi ve. Halleluiah. Tuni ciang sinsa lungdam mahmah ing. Nang zong na sin nop leh na sin pai in. Halleluiah. I Topa hoihna a thakin mu ngiat ding hi teh. I Topa pen i lungdam dan ding hong zonzonsak pa hi ei. Kei tunga hong sinsak dan le nang tung sinsak dan zong kibang lo mai thei. Topa hoihna sin unla bang ci ei ta? Amah hoih hi ci-in thei un ci. For taste and see that the Lord is good ci ahi ve. Ciam ding, sin dingin ah ama hoihna thei ding ci. Tua hi tak ciangah Topa in hong lah pawlkhat om thei ahi ve. Tuate pen na sem pahpah lian ding. Hih lai munah worship i neih ziahziah laitak khawngah Topa in a hoihna na sin dan ding khawng hong lak kha thei ding. Piakkhiat ding khawng zong hong suak kha thei ding. Dena Sia Dang Tan gen ahi maw, i sumpi bang pen khasum i ngah ni-a bangbang ahi zong Topa kicingin kicing kei ta leh nang a dingin ci-a khentat ngam ngiatna cihte khawng pen kalthak hi ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in i nuntakna thupha hong pia nuam lua ahih manin ah thupha i ngah theih nading dena Sia Hau in gen ahi maw? I Pasian pen bel khitui naptui kai le a kholsa luang le a phat kei ding a tua tawh man ziau ding hi peuhmah lo hi. I neihsate, i tate puansilh nikten man val ding nangawn, sorry, tuate man nangawn khenkhia a piakhia dingin ah tua tawh man ziau ding ci hi lo hi. Ama ding kuankhia kei dingin ah khitui naptui tawh kuankhia dingin ah bangmah ngah lo ding ci hi lo a, i Topa in eite thupha hong pia nuamin hong puah nuam, hong zun nuam ahih manin ah thupha i ngah theih nading, i cidam theih nading, i innkuan nop theih nading, i pawlpi nop theih nading, i minam dam nadingah aman hong vaihawmsak den napi in khat veivei en zui thei lo, za thei lo, tel thei lo i hih mana i nuntakna khat veivei a mong kitung lo kha zel bek hi. Tua ahih manin ah pawlpi mite, i biakpiakna sungah, Pasian kammal i sinna sungah i Topa in May kha sungah kalthak tawh hong kalsuanpih ngiat ta hen. Halleluiah. Kalthak tawh kal a suan nuamten khatvei i khutte lamto in ah tua Topa khatvei khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Amen, amen, amen. Topa kalthak tawh hong suansak ngiat ta in. May kha sungah kalthak bang hiam cih leh kalthak i suan tak ciangin ah i ngah ngei nai lo. Korin masa lian 2 a neu 9na sungah bang ci ta guai? I pulak zel mate, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei dingah a up loh thupha, a piang ngei nai lo thuphate. Ken bang behlap kei in ah zingsang ka thawh tak ciangah ka tate tawh ka cihkhop ding ngaklah ka hi ve. Khat, nih, thum ci lian leng pen Siannu bang pen, Sianlun bang pen pau thei nai lo napi in mai nui pah lian ahi ve. Tua lo khawngah khat veivei a vai dang khawng tawh tho leng nuihsan zo khol lo hi ei maw? Khat, nih, thum ci lian leng pen na thei lian ahih tak cianga khat, nih, thum, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in zong piang thei ding a up loh thupha, a piang ngei nai lo thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thupha, kha thupha, sathau nilhna thupha, vangliatna thuphate Jesu min tawh tunin ka la hi, ci ngiat mawk ka hi ve. Halleluiah. Bang hiam cih leh Pasian nasem khawng i hih manin kha thupha kisam den hi. Halleluiah. I vekpi in Pasian nasemte bek hi kei, tua kha thupha i cih pen sum tawh kilei thei lo. Dena Sia David hong lam a kaihna sungah leitung pilna siamna tawh, tua pilna leitung ngun le khamte sang manpha zaw zong teh theih ding hi kei ci lai ve aw. Halleluiah. Tua lam malin ka nuntakna hong lawng kha mahmah hi ve. Gun le khamte sangin ah manpha zaw bek hi lo a, a teh zong teh theih loh ding thupha, kha thuphate pen i Topa in nisimin ah hong lui nuam, hong pia nuam, i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i mimal nuntakna ah. Tua ahih manin ah hih May kha thak pen tua dingin ah thupha kipaih nuam ngiat hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, thupha kipaihna, Gamlak Vakna a lian 6 a neu 24, 26. I sermon ding hi nai lo ei maw guai? Kha thak a dinga thupha kipaihna kammal bangin na sang inla hong simkhia ning ei. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen. Khatvei khut bengin hih kammal kipsak ziahziah ni guai. Halleluiah, halleluiah. Israel mi siampite zong mawhmai nading beka biak pia dinga Topa in sawl lo in ah, a mite a dinga thupha kong hong a, thupha a pia dinga deih ahih maninah na mipite mai uah na ding ding uh a, mipite thupha na pia ngiat ding uh ci-inah lam a lahna hi ngiat hi. Halleluiah. Rom Lai Siangtho khawng, Thukhun Thak khawng en leng zong, thu um mite pen kal masa ni khat ni-in moh belkhamin nekkhawm ne uh a, gupngah mite kibehlapin Topa min pahtawi khawm uh a, amaute pen thupha kideihsak uh hi ci ngiat hi. Halleluiah. Thupha kipaih uh hi ci ngiat hi. Halleluiah. May kha sung na sipuayite Topa in hong khangsak ngiat ta hen. Na nasepna Topa in maitaisa inah mainawt zo ngiatin thupha hong piak ta hen. Na boss te a maitai zo lote in maitai zawh ngiatna Topa in pia ta hen. Khat veivei i lawhcin nading khawng maitaina khawng tawh kipan hi inah, pan nuam lo i tak cianga vaikuan pia di boss te khawng tua cih peuhmah leh hopih pah lo ding, hong hopih leh hih lam nga ding cih khawng tawh pan kha i tak cianga saupi tak kipelh to ahi ve. Maitai ziauna khawng i Topa sungah om mawk hi. Halleluiah. Maitai zawhna i cih khawng a taktak i gualzawh nading kipatna, tua khawng na hi khinkhian thei hi. Tua ahih maninah i nasepna May kha sungah Topa in hong kilamdangsak ngiat ding hi. Amen. Inah birthday sin teng hehpihna tawh a mai ah hong pai phei unla thungetna nei khawm ni. Ei guai dena May kha sungah suak teng a minin sim man nawn kei mai ni inah, mate i group ah Sia Hau in a kician takin ah hong post khin ahih maninah, a birthday ni-in thong sungah om mi tampi tak om hi. A birthday ni a zato tung mi tampi tak om ahih maninah, i birthday kha inah Nipi ni biakpiakna lui thei i hih maninah, dena ka muh pakah Dim Boih tawh kua tenga Pau Pu zong inah hehpihna tawh a mai ah hong pai phei vo, guai thu ngen khawm ni maw. Aw, a ki-at kha lo zong i om leh kisuang lo takin pai vo guai. I pa inn hi ei guai. Siam Bawi. No teng bek maw? Pa Cin, Pau Pu, Siam Bawi tawh Dim Boih maw? I om lai hi a guai, a kisim kha lo khawng i om leh zong hong pai un maw, kisuang lo takinah. Hehpihna tawh mipite lam khat vei nga lai vo, dena a nung hih lam pana nga teng leh ngat ding haksa pian ahi ta maw. Happy birthday ci khawm ni ei guai, khat, nih, thum. Happy birthday. Topan thupha hong pia ta hen ci lai ni ei. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Hih lam nga kik vo leh. Facebook sungah happy birthday i ki-wish man kei leh zong hih lai munah Topa min tawh a ki-wish dan kingaihsun ni maw. Inah, nakpi tak lungdam hang ei. Inah upate siate hong pai phei unla thupha piakna nei ni ei. Maw. Inah tuni inah biakinn hong tungsak manpha hi guai. I birthday ni khawng in thong sung khawng a kiom kha thei hi, damlohna zawngkhalna khawng tawh kituak kha thei. Tuni inah hong pai thei lo khempeuhte zong, mate group sungah hong kipost sunga, tuni a birthday sin khempeuhte zong thupha pia inah, mipite zong i khutte zal phei inah, tukum amau ading kum thak hi ngiat mawk ahih maninah maw, thupha pia ni ei guai, na khut hong zal phei mi, a mi siangthote na khut hong zal phei unla thupha pia ni ei. Halleluiah, Topa Pasian lungdam mahmah ung. Tuni inah Topa May kha nipi masate sungah Topa pawlpi mite sungah birthday Topa May kha sungah suak tampite lakah tuni inah Dim Boih ahi zonginah, Siam Bawi ahi zonginah, Pau Pu ahi zonginah, Pa Cin ahi zonginah, na biakbuk siangtho sungah nong tunpih a, damna hatna nong piaksak manin lungdam ung Topa. Nangmah tawh lungdam hong ko thei kik ding thupha nong piaksak na tate hang lungdam ung. Topa Pasian, tuni hong kikhawm thei lo pawlpi mite sung pan May kha sungah a suak ahi Topa, Rebecca Ni Ngaih Sian, Nang Sian Zo Khai ahi zonginah, Awi Sian Hoih, Tung Lian Sing, Lam Sian Nemte, Lian Sawm Khaite, Kap Sian Dam ahi zonginah, Esa Cin Sian Hoih ahi zonginah, Thang Deih Cin, Man Gel Nuam, Ning San Nuam, Nuam Sian Nem, Niang Sian Mang, Cing Zam Mawi, Niang Sian Sung, Niang Sian Dim, Pau Sian Muan Sang, Ku Teng Sho ahi zongin, Niang San Nuam, Man Sian Hoih, Pau Zom Tung, Kam Biak Siam ahi zongin, Pa Pasian, min sayin lakah Pa kha lo a ka muh leh zong, May kha sunga Topa leitungah mihing khat dinga na bawl, a nute uh ciat gil sung paninah cidam takin na suakkhiasak a, tuni tan ciang cidamna ludamna hong piaksak inah, Pa Pasian, pawlkhatte zi nei in tanin pasal nei inah, pawlkhatte cidam ludam tha atin nungak tangval lai zong om, naupang zong om. Topa mimal khat kimte tungah nangma kiang pana hong pai nopna daihna thupha hong tungsak ta in. A kum thak sung uah Topa kum dangte sangin ah a lungdam zaw kum uh, nangma sungah nuamsa zaw in ah, nangma phatna sungah, nangma itna sungah a lungkim zaw kum uh hong suaksak ngiat ta in. Pa Pasian, a sep a bawlna mun uah, sungtum busahna mun uah thupha om henla, a sep a bawlna peuhpeuh uah maitai in, o Topa Pasian, a sep peuhpeuh haksa ta le sem zo in ah gualzawhna a ngah kum uh hong suaksak ngiat ta in. Jesu min tawh na tate thupha pia ung. Khansauna, cidamna, ludamna thupha hong piaksak inla, birthday nite, birthday khate kum tampi tak lungdamna tawh a dawn zo dingin na tate na man thupha hong piaksak ta in. Jesu min suangin na hehpihna phatin thu ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. A lungdam mahmah i le Dimboih, Siamboih, Paupu, Pacin maw, nakpi tak lungdam hang ei. Upa siate tungah zong nakpi tak lungdam hang. Inah a banah zom vet ni inah, Topan ama na i seppih ding, Pasian sungah, ama itna sungah i nuih khoppih ding, i kah khoppih ding, i sep khoppih ding, i piak khoppih ding. Halleluiah. Bang hanga hih cin ci sese hiam cih leh, i Topa hoihna khawng in hong tuam taktak leh pasal pipi khawng a kap ngam om thei lua hi ve maw. Khitui khawng a luangluang om thei. Tua ahih manin ah ama pawlpi, Pasian pawlpi cih pen lungdam lua, kahna zong om ding, khasia lua, haksa lua, a inn ah biakinn ah va pai a, khitui naptui tawh Topa maipha zong a, Topa nong hotkhiat kei leh hi thei lo ding. Thu ngetpih un, pawlpi mite aw, nupite aw, siate aw, a ci zong om ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah i tua cihpih ding, Topa na i seppih ding, Topa in hong sawl Jesu Khazih lungdamna thu leimong dongah i puakpih dingin ah hong puak a mite Jesu min tawh muak nuam hang inah, hong simkhia ning inah, na om uh leh a mai-ah hong pai unla, pawlapna khat nei ni ei. Tang David Mung Sian Lang om hia? Tang Kap Khawm hong pai lo maw? Kap Khawm om maw? Aw, hong pai lo leh ka lai sai. Khutbetna pia ziazia ni ei guai. Sian Lang mate nang a pen. Aw, na nau hi zaw maw? Nang pen Kap Khawm maw? Kap Khawm, amau Mualnuam pan hi ei guai. Khutbetna pia ziazia ni ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. Sim le mal panin ah hong kaikhawm, i Topa hoihna mukhawm ding, sinkhawm ding. Kap Khawm ahi zongin ah, na nau mate David Mung Sian Lang ahi zongin ah, zani in ah kimawlkhawm ngeingai in khangnote tawh, pawlpi mi ahi thei teng fellowship va nei in mate nuamsa mahmah hi ah, Kap Khawm bang tawh kimawlkhawm kei in ah nakpi tak lungdam in ah pawlpi sungah hih lai munah nambat khat a i deihsak in ah a khau suakta ngiat ding deihsak hi hang. Halleluiah. Kei pawl luthak ing cih om peuhmah lo. I Pa inn pen i Pa inn ahih manin ah deihtaka tuisuak phei ding, kidiah phei ding, i kha mahmah nambat khat suakta phot ngiat ding. Tua lai mun pan Topan i sepna mun ding ahi zong i pan mun ding hong lak ngiat ding cih pen um mahmah ahih manin ah hih lai munah hong ki-apna hang un ah, a suahtak ngiatna uh mate, a kha lungsim pumpi a dam ngiatna uh Topa in hong suaksak ta hen. Nuam mahmah ung ei, pawlpi tampite lakah, ZCA pawlpi tawh mate, mangpang khawm ding hong khensatnate hang un ah lungdam lua hi hang. Mate lian 28 a neu 19 i mawtu khatvei ken sim mai ning maw? Tua ahih ciangin ah note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi na suaksak un. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh kua nungzui ci ei ta? Jesu nungzui suaksak ding, i vekpi in ah i sep ding. Denin ah Siamah San Cing le Siamah Zazam in la hong sa in ah, mite muan ding sang Topa muan ding hoih zaw a. Halleluiah. Late nambat tang 118, tang 8-na le tang 9-na. Kumpi uliante muan ding sangin Topa belh ding hoih zaw hi. Halleluiah. Mite maipha zon sangin Topa maipha zon ding hoih zaw ngiat hi. Halleluiah. Topa maipha i zonzon nak leh mite maipha, a maipha i muh nopte maipha zong i Topa in hong ngahsak lo ding hi. Tua ahih manin ah hih lai mun pen, Kap Muk Khawm ahi zongin an tel dingin ah, khangnote lakah zong kelpah, zani in ah i kel mah bangin ah, thungetna ahi zongin ah, antan thungette zong nupite a tuam cih dan om tuan lo. Khangno hiah khawm liante khawng bang hi leh a nasep man uh tak ciang pai toto in ah, a lap tantan hong pai nakpi takin ah lungdam huai mahmah. tangval siam liante a kipanin ah antan thunget honkhat nungakte zong mate, a man un hong kihel in ah hihte pen i vekpi in ah hih lai mun panin ah tha i lakkhopna, i sankhopna ahih manin ah pawlpi service te, i cell group te i neih kik theih lian nai loh hangin ah, tua khempeuh mate, mapang pah ding hong kilamen hi maw. Dena Sia Thang Tan gen mah bangin ah i piakkhiat tak ciangin ah kikhangto maw, i theih loh kalin ah bang hanga i lungdamna hong ngah kik nawn lo, bang hangin ah Topa hopihna khong za thei nawn lo, hong lawnna khong khansa thei lo khong ngaihsun leng khat veivei thumanna le cihtakna tawh bia ding cih lam Pasian kammal om ahih manin ah khat veivei tua teng uah ei na citak kha lo zel zong hi kha mai ding. Tua zong i kisit kikkik nadingin ah Sia Thang Ta tungtawnin Topa in hong hopih dan kei bang na thei ing. Tua ahih manin ah tuate ah zong mate kapkhawm zong hi ta leh tuni hong paikhawm mimal khat kimte a kihanthawn phapha hi hang. In ah Sia Hau tawh na kimu dingin ah piakkhiatnate zong mate, ei pawlpi in i neih bang teng i ta guai, simkhawm ni, sawma khat bawm om, tua khit tak ciangin ah mission bawm om, Jesu Khazih aituam, Jesu Khazih aituam bang ci sam bang e, sau dandan, Khazih aituam zong om, talent met zong om mate. Tua khit tak ciangin an phamte ahi zongin ah, tua khit tak ciang hih dena birthday sin teng gen kei khangin ah paksuan zong mate kilawm takin ah, tua lai munah zong meikha suakte ahi zongin ah kua kua in ah thupha Topa in hong pia nuam ahih manin ah thupha kong kihong linlen hi mawk ahi ve. Pakna muhsia zong na na ciamteh dih. Hih lai munah zong thupha kong khat kihong hi golpi in ah a suang nuamte zong suan theih cih mate. Pawlpi in ah tuate pen nei ngiat hi hang. Bang hiam cih leh Topa in thupha hong piak theih nading lam tampi tak hong hi hang. Inn tungah Jesu itna banzal om in ah tua lai munah na nikten na ten nawn loh khat, na silh nawn loh khat hong paipih in. Kong gen takpi hi ei. Tua ni nga ni sumpi tawh ko na sin ngiat kai ve vua. Hih tengah thu ngen in ah tua khit tak ciangah paikhia ngiat in ah khuasung ah maw, va pai in ah sumpi bang lungkim nai lo ahi ve amah maw. An i vak nai lohpi ci mawk in ah, a nang an vak ding ci in ah kong zongzong hi ka ci uh leh, kong zongzong hi ve ung, puansilh nei lote, an nek ding nei lote, no ko tak a om, no ko tak a om ci sak e maw ken. Amah awng awng e, tua cin khuadak dak e maw. In ah ka tate zong a pia khiakhia dingin deih ka hih manin. Halleluiah. A neu tung mah i sinsak a kul hi. Amen. In ah kei bang upna tawh na lala in ah, a piakhia ziahziah zo dinga, kei ken piakhia zo kisa lo ka hih manin ah, a piakhia zo ngiat dinga Topan thupha hong piaksak ding deih. I pawlpi buppi mate hih lai munah, i vekpi in ah kapkhawmte zong in ah, muang mungsian lang ahi zong tuni hong ki-apte zong in ah, i vekpi in ah, pawlpi mi khempeuh tuni hong ki-ap thak lo, hong kikhawm thakte zong in ah mate, na lunggulh a leh hih pawlpi ah pen hih theih mawh in ah piakkhiat theih, khitui ahi zong in ah, khuk ahi zong in ah, ei lam pan a kisukkhiat theih bangbang kisukkhia in ah i Topa mah ading in ah mapang khawm hi hang cih maw. Tua tuni in ah a sau zaw deuh in ah a kigen hi hang. In ah, siate upate khatvei hehpihna tawh hong pai kik mai vo mate. Hih pen hong paite lungsim takpi tawh hong welcome hi ung cih mate. In ah, nong sansak nading uh zong mate, kapkhawm kite kiang panin ah maw. In ah pawlpi sungah i ki-ap khit tak ciangin ah ei tungah tavuan tampi hong om ta ahih man, upate in hong nohset kha thei nawn lo mai thei. Ahi zongin nang mate, a nang tuni a kipan inntek hi ta na hih man, hong pai lengna khatpeuh zong na nohset theih ding, i vaidawn theih ding mate. I vekpi in ah thungetna nei khawm ni. Mipite in i khutte zal phei in ah thupha pia ni ei guai. Topa Pasian, lungdam mahmah ung ei. Tuni in nangma sungah Topa ka lungdam khoppih ding uh, Topa ka nuam uh le zong nuam khawm in, ka dah uh le zong dah khawm in ah, ka nui uh le zong nui khawm in ah, Topa nuam khawmpih ding, dah khop nuam khawmpih, lungdam khoppih, kah khoppih ding Topa. Oh, nong puakna Topa na Pasian na ta, oh, Muan Sian Lang, David Muan, Mung Sian Lang ahi zongin ah, tangkap khawm Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian, nong puakna tate hong luam mahmah ung ei. Oh, hih lai munah hong ki-apna hang un Topa a khau suak ta in. Daw tui suak ngiat henla, phatna biakpiaknate sung nuamsa ngaungau in ah Topa, nangma itte ka hih man nangma hong it kik thei ngiat ding thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, Oh, nangma nong piak ka liangko tung uah nong ngak ahi Jesu Khazih lungdamna thu mi khempeuhte tungah pai kawikawi a, leitung khempeuh ah pai kawikawi a tangko in gen ding nong sawlnate tuni nong behlap na hih manin nangma na ka sepna zong tangzai zong ngiat ding hi cih Jesu min tawh ka pulak ngiat uh hi. Oh, biakpiak khopnate zong nuam zong ngiat ding a, nangma adingin mapang khawm ding ka hih manun ah Topa, oh, mainawt zaw in ah ka sep peuhpeuh lawhcing zaw in tangtung zaw ngiat dingin ah ka lamen uh hi. Bang hiam cih leh tuni in Topa nangman mi thak nih nong behlap hi. Lungdam mahmah ung Topa Pasian. Hih lai munah Topa hong ki-apna hangin a sep a bawlna, a sungtumna, pusuahna mun thupha om hen la, a nu a pa, a khuapih tuipih, u le naute thupha ngahna, amaute tawh a kizom khempeuhte in thupha ngahna suaksak ta in. Biakpiak simin ah Topa nangma hoihna mu ngiat dingin na tate thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam takin letkhan in ah na khutkuak muanhuai sungah hong ap ung a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, Kapkhum. Topa'n thupha hong pia hen aw leh. Upa siate tungah nakpi tak lungdam hang ei. Hih bangin ah i hih tangtang na pen i pawlpi ah Topa na i sep khoppih dingin i pil i siamna le i kam siamnate in mi zo lo zo het lo, gen zo het lo ahih manin ah kicing lopi, tak lopi mah in biakinn hong zuan tantan in, halleluiah, pawlpi hong ki-ap nuamte pen Jesu min tawh ualkham hi hang. Halleluiah. Tuni in pawlpi mimal khat kimte zong nungin Sia David in hong gen in ah, i pawlpi siate pen a kamsiam zong kiom het lo. Ahi zong Topa Kha Siangtho in na sem mawk ahih manin ah kamsiam man a kitung hi lo in ah Kha Siangtho kilunggulh hi. Halleluiah. Topa ompihna kilunggulh ahih man a kitung ahih pen a man taktak hi zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Peuh khat veivei kamsiam man khawngin biakinn khawng a tung hi lehang, siam kei khan kideihsak lua khawng kitai kha lehang tung nawn lo ding hi tak cianga, tua pen i biakinn tunna a man lo hi zaw hi. Tua hi tak ciang ZCA pawlpite pen biakinn i tun dan, i tunna a hang pen a man hi mawk hi. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Biakinn i tunna pen tuni kuan sermon ding, tuni kua worship makai ding hi lo zaw in, tuni kei pen Pasian it ngiat ka hih man ama ngitna koici lah kik ding, nambat khat a kalsuan khia ding, keimah man biakpiakna lui ding, ka kamte keek ding, ka leite kilopsak ding, ka khutte lamto ding, ka khete tawh lampai ding, hong piaksa thupha sawma khatte, mission-te, citpiaknate tawi ngiat ding, biakpiakna lui ngiat ding a pai ding. Halleluiah. Tua ding Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ngiat ta hen. Biakpiakna i cih pen a ngaih lua hi a guai in ah, in ah patung in ah hih ci kaih pian lecin ci in ah, zan ni in ah na kai lo kha ahi ngei. Hih lam pan a ngaih khol lo hang, hih lam pan na ngaih lua vatvat thei te maw. Kitelsiam ni ei guai. I kitelsiamna kha bek hun lam lo liau ni ei guai. Na kianga te kiangah kikhoih kha lo ding hi zai ve. Kitelsiam ni maw na kici vo. A kitelsiam te ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga pawlpi khat sung khawng om khawmkhawm thei lai hiam cih leh kitelsiam hi man hi mawk ahi ve. Halleluiah. Bang hanga thu ngen khawmkhawm thei lai hiam cih leh kitelsiamte hi man hi. Bang hanga phat khawmkhawm, diang khawmkhawm thei hiam cih leh kitelsiamte hi man hi zaw hi. Kitelsiam kei mawk leng bel lungkham huai lo ding hi ven. Tua hi tak ciang ei Topa'n zong hong telsiam den mawk ahi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Peter-te khawng mate paikhia ngen man kik. A kilaklak ta le tel thei mahmah lo, delh kik tangtang, tel siamsiam mai. Zan thapai nangawn a pai a man lo liah hong pai ve vua, ken hi a min za nei ve nge ci-in ah telsiam cih taka telsiam mawk ahi ve. I Topa omna, i Topa ompihna mun i cih pen kitelsiamna mun ci leng zong khialhna om lo hi. Halleluiah. Innkuan sungah nupa pawlpi ah minam ah kitelsiamna om kei peuhmah le pen mate kisatkhiat kikhenkhiat ding hi-in ah tua pen limci lo lua hi. I kitelsiamna zahzah pen i Topa hoihna i muhna na hi gige hi. I Topa dan i zatzatna zong na hi gige hi. Halleluiah. A telsiam, a telsiamte hi mawk hi hang. Khatvei a telsiamte hang na kici lai vo na kiangate kiangah. I Topa in a i uankhanna hi ei guai. A telsiamte hi hang ei. Halleluiah. Khatveivei ei khong man kisa mahmah in ah, ang min zong man hong sa khol lo thei ahi ve. Ei lam pana hi kisa mahmah, min zong hingsa lo thei. Makaite'n zong makaih siam kisa mahmah, a makaite'n haksa na sa mahmah thei. A makaite lam pan zong telsiam mahmah veng aw, 99% bang kisawh mah veng aw ci-in ah. Aw. Hong pai, hong pai, ka laisai ngah lua, hong pai. Ka laisai. Topan thupha hong pia hen aw. Ka laisai. Dena ken amah hong pai zo ding sa lo. A nungah na tua i cianga kikhop kipat ma inah ka lungsim suak lua i cia thupha na pia ke. Ka khut khat bek zong na sim lo inah ka khut nih tawh thupha na pia ke. Lungdam lua mate. Inah Luan Biak inah khatvei khutbetna pia ziazia nei guai. Pasian it a tanu. Halleluiah. Amen. Lungdam lua ing ei, no tengin tu thu ngetsak den na i man tuni bang kikhawm zo hi. Amen. Kum thak zawh tua bek kong kikhawm pan hi. Kum thak ni kong kikhop leh mawtaw kham lua, kan vok kahto zo lo, ka nupa vok kikai lawnglawng. Tua zawh a man la kikhop ciang zawn ngam pha nawn lo. Ken la kei zong kikhawm ning ci ngam pha nawn lo. Kikhawm ngam lo na. Thawhkik ni zingsang kikhop sawmsawm kithawi pianpian, amah lang zawn ngam nawn lo a cianga kei zong zui mai ning e ci teitei ngam lo. Kizingsang tang taktak. Mawtaw i sam dia leh nung pai dia ci. Ka la sai. Tu zingsang ka thawh in nai guak sat nai lo. Sat nai lo na kei zong tui kisilna buk a pai in tui ka khoih le lum pian sa kai ciang. Tuni pen kikhop sawm limlim ding ci ina. Amen. Kisil hi. Kisil in ka kisil sunga ka meh huan ina. Ka meh huan zong lim peuhmah ngen ngei. Gen zo zo. Tak a masa in tak nal teh. A kik ciang tangkha. A kik ciang sam phok pum li. A kik ciang meh nal li. Tua teng ka kisil sunga na minai cianga ka kisil taktak ding, kikhop sawm teitei ding tuni pen cina. Kei zong ka meh sawm ka cianga ka kisil le nuamsa lo liang na a tui sawpzei kibuak lua. Sawpzei kibuak lua ina. Ka khuang dam pian aih cianga ka cing liang pian e sai. Kikhawm zo kei lang kilawm na e ci kiang. Kisiak cingteng ka meh tui pen a salai suankhia ka but sih thuk. Hih a sa ne leng pen ka khuadam kam dia ih ciang kikhawm zo pah ding ci. Ka cih takpi a meh tui sa ka hawm le kikhawm zo bilbil. Amen. Topa teng. dong.